Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Aja program hi haophok khavai sāsa. Ngahanyui Zimei Crown Inauguration and Journal Release Program li rāzang kahaiya khayāshi kapaiya officials bing, ramungabing, pastors kala deacons bing, society organization wui kathāna kathānvabing, kala rāzang kahaiya yarui saikorali Paochem High School wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sādalei. Arui sāki kachi aja program ina chitheimidalei. Ngahanyui Zimei Crown Inauguration and Journal Release Program on 28 January 2025, Paochem High School campus, Phungcham Village. Inaugurator hi Tuirising Horam, Headman, Phungcham Village. Journal release hi Ngahanyui Zimik, IRS. Invitees bing: 1 Wungnaongam Horam, Legal Headman. 2 C Yangya, MPS, Retired Headmaster. 3 Pamthing Horam, Deputy Inspector, ADC Ukhrul. 4 Ringthing Hongchui, Additional SP Ukhrul. Special appearance hi 1 Shimshang Pheirei, 2 Chuyarin R Shimrei, 3 Rorngamla. Program order hi sāda leilei. Haokaphok laali KKL number 401 hi sālaga haokaphok seihā hi Reverend Diamond Muivah, Pastor, Phungcham Baptist Church na rāsāmira. Chiwui thili welcome address and presentation hi Ningkhalem Horam, Headmaster, Paochem High School na khuimira. Inauguration kala speech Tuirising Horam, Headman, Phungcham. Special prayer for the crown and Ngahanyui Zimik family hi Jonah M Solo, Pastor, Paorei Baptist Church na sāmira. special number hi Yaruikhon, kala chiwui thili journal release and speech hi Ngahanyui Zimik IRS. Presentation hi Phungchamwui Kharar Longna khuimira, kala chiwui thili kashi tui hi Wungnaongam Horam, Legal Headman Phungcham. Chiwui thili special number hi Mrs. Lankahawuili leidalei. Chiwui thili Chuiyarin R Shimray. Kashi tui C Yangya, MBS retired headmaster. Presentation Shimshang Pheirei. Kashi tui Pamthing Horam TI. Presentation Rorngamla. Kashi tui Ringthing Hongchui, Additional SP Ukhrul. Ningkashi tui Chinaongam Yangya, Chairman Paorei Village. Chiwui thili kakup laa hi KKL number 356, sālaga kakupwui kala phāzatwui seihā hi Kin Lungranshang, Pastor NDNBA Phungchamna sāmilaga ithumwui ngazin hili phāzat khuirumra. Ara ithumna program hi haophok khavai Yaruikhonna ithumwui haokaphok laa hi rāthanmiranu. Haokaphok laa KKL number 401 hi sālaga haokaphok seihā hi Reverend Diamond Muivahna sāmiranu. Yarui saikorana nganingkalaga sāngarumsa. Hello. Proho nawui sāshap pangshap chi theida. Mahāngrarma phaningla makhuima. Zimik kachāng sir. Okthui hupta mavākashung malei. Iwui shimli mathānthuk thānkara. Mahāngkharar tekhamatei chi theida. Leishingkhuira nawui reikhamatai. Rāsāsa. Reikhamataiya, sāshap pangshapna pemkahaiya. Kasā Akhava Varivara, namingli ningshida masot chikatda lei, khiwuivang khala jilaga, aja zimiksho hikathā phākhamataiya atam, Phungcham Yangreiram hili, Varivarana nana somida hithāda tang kathum okthui khangasak. Aja Phungcham Paorei Vārangraiwui school sāda, nana worshim hi lingkāmilaga zingkum hirankha yangrāmida, naongarābing hiwui eina shutamkhuida Proho ot mangāla kachungkha samphang ngasakda lei. Aruila shutam ngasakda khalei hiwui alungli, Proho ithumwui education wui part akha sāda, khangareowui ngareophung hi maleimada, hiwui vang ram hiwui khararnaobingna kala khanuithotbingna kahaolāk eina seihā sāda khalei nana ngahānkāmida, Ngahanyui Zimik Ground kaho hi aja ungshung khangasak hiwui vang nali ningshida lei. Iwui ningkashi khami eina ngasoda, ara Ngahanyui Zimikwui ground hi tharchikat khavaiwui vang, Phungcham Yangreiram Paorei Vārangraili leida khaleiya khararnaobing rāzang kapai kala ayarli katā khanaili leida khalei saikorala ungzanglaga, Proho ithum Paocham High School wui campus chili kachiphaira kho. Shokhami chi namanga. Shomi kahai chiwui alungli, Proho nawui ming tekmatei khavai, ithum singkhangki kaji chi mikumo ithumli nana mikahaina. Chiwuivang eina aja thotthot thuida, lingaphu hili, ground hili ngareokida, singkhangkida, Proho hi khamong shomilu kaji hi aja chiwuivang pokakhui zimiksho akha sāda, ithum chiwuivang kachiprada hili rāngachiplaga, ara ithum haophok khavaiwui seihā sāda nali poda lei kho. Proho hiwui singkhangki kaji saikora hi matailāk eina, aja zimiksho ngarānye sākahai saikora Proho nana rāshichinmida, ithum saikorali Varivara program haokaphokwui eina thuilaga, kakup vāshung chaoda, okathuiwui siphan zingrot, ching saikorawui eina nana makarmilu, kala hiwui lungli program sākahai saikora hi tacham taram eina Varivara nana singkhang ngasakmilu da, mahaophokranglakha ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, ara welcome address and presentation wui vang Sir Ningkhalem Horamna atam khuimiranu. Ngahanyui ground inauguration hi inaugurate sāmiki kaja, ithumwui khayāshi khangayiya Tuireising Horam, Headman Phungcham, kala Paocham High School annual journal release sāmiki kaja, kala ground donate sākhamiya, ground wui mapuna sāngasaka, ithumwui khayāshi khangayiya Ngahanyui Zimik, IRS, Joint Commissioner, Government of India. Wungnaongam Horamo, Legal Headman Phungcham, C Yangya, MPS, retired headmaster, Paocham High School, Ringthing Hongchui, MPS, Additional SP Ukhrul, Pamthing Horam, Deputy Inspector, UADC, kala tang kathumwui chairman bing, kala ot sāngaruma, Centre Hangva kala tang tangwui Hangva committee bing, tang kathum hili leida khalei churches saikorali thanmida khalei pastor bing, deacon bing, Phungcham Paorei Vārangarai hili mirin chikatlaga otram ngathara khamiya former acting headman bing, kala ram hiwui village level li lapai, church level li lapai, thanmida khaleiya president bing, chairman bing, executive saikora, kala Phungcham Yangreiram hiwui akhokabing, servicemen bing, retirees bing, ayarli achāwui aman sak, achāwui pamli pamlaga atam kasak kachungkha leisārala, ram hili hikathā program lei kajiwui vang eina mathān thup thup eina atam chikatlaga ungkhamiya saikora. Arui nathumwui azak yanglaga ringkaphā phongkashok mang machila, nathum saikorali program hiwui vang welcome sādalei. Chiwui thili, ara chakmai kachithei hila, kala pānglan kaho hila atam hi ngarumda khuisāhaora. Hiwui thichangli, ground hiwui history, hiwui shongza hila kathā tarākhala kaji hila thāda atam hi maleiluithuda, thāda hāngserhaora. Chieina rimeikapta chakmai kachitheina haophok haosa. Ithu Ngahanyui Zimik ground hi shomiki kaje ithumwui awunga Tuireising Horam. Makatheila zangda leipai. Seat maleithuda apreivali machitheithura, kha khanganingmina hili pamda lei. China chi. Ningshire. Ithumwui school wui journal hi release sāmiki kaja, kala ground hiwui akhava, Nganyu Zimik. Hi ramnaobingna aming vāshā sāra kha, makathei ajina khare da leira. Chieina Nganyuili, nganao kakā, ava eina avā, amei Kuire eina Akherwon Thela, aninala khanganingmira, hi Nganyuwui ava eina avāna, khanganingmi. Dao ningshire. Kakathumali, Wungnaongam Horam, Liquor Headman Phungcham, nala khanganingmilu. Ma, ningshire. Khamateli C Yangya, MPS retired, Headmaster Phungcham High School. Cho, ningshire. Katharukli Pamthing Horam, TI UATC. Ithumli school hili concern leilāk kahaiya, kala ramwui kashok kazang saikorali yangkhamiya officer akhana. Chiwui thili, ithum seat va mangarinthuda ngatei ngateida pamsāda leira kha tangwui chairman bing china akhashida khanganingmikila. I'm very sorry. Ina skip sākahai akha leira ithumwui. Khayāshi khangayi. Sir Ringthing Hongchui, MPS, kala Additional SP Ukhrul. Excuse sāmilu jo. Nguihaira. Ma, china ta, hiwui thili, tang kathum hili leida khalei churches bingwui pastor na akhashida pastor bing chi khanganingmilu. Achāwui pamkhavaina. Okay, china chi. Ningshire. Kala kateibing chi ina mahānglula, saikorali iwui khayākashi mida lei. Yang, hieina ngasoda ara ithumwui pānglan hi rimeikapta Tuiri Singh Horam ithumwui playground hi shomiki kaja Tuiri Singhna khuimiranu. So, cho, wungnaona sāsāvairanu da sāktakpai mikahaina. Kala khangatei chi ara amei Tuiri Singhna, ana pāngsinmilu, pānglan sāmilu. Cho, chiwui thili, Nganyui Zimik IRS, ithumwui ground semkhamiya. Amei, ngasi. Okay. Kakhaneli, awui apreiva mungthura, kachithālala, awui vang kala family wui vang. Cho, katinaorun khangasā chilong khuirak receive sāmi. Hila, hi, awui pamkhavai kachida, thāda hi phungzatmiranu hi, Paocham High School wui, thāda khamataiya landscaping chi, hili zanghaira. Mai. Kala hila akha. Yo, photo, okay. Khangatei akhana, rai atamna, khai khami chila chāra da khui. Chieina, khangatei pung chi, kasera. Ha, hero, hero. Ai, shaiphāmei tarākha shaituira, kha thāda ramli khaleiya. Thāda, khikha ne, yang, chi shaiyanglu chi sāne. Chili shāsi chimo. Arui akhali fude. Ha? Chi, chi miao. Okay. Kateibing chi garili sangmilaosi. Chieina, hila hāngmānhaowa thāda. Madam Wontharla eina Mister Kuire Zimik. Phungcham ngalei hili, ngahānyuili, sirā thāda Horchamri eina okthui khangasak. Ali train sākakhuiya, ava avālila. Kala aja ground kasem hilila, tuntun shanshan eina, thāda aniwui khangarān angye angyāwui alungli, ungshung khangasakwui vang eina, khikha maningmana kha sālala, thāda ithumwui ringkaphā azak sāda teokha ningaida lei, thāda hila, kapangsinmina. Amei Kuirena pangsin chok. Amei chok. Cho, ningshire, ningshire. Chieina hi, hila, oh, round, ma. Chipa china, naniwui yer khu chi, mangpai rokpai bro. Cho, ningshire. Ara, Wungnaongam Horamo. Ma. Cho, nani chari cho. Ma. Luida phani sāsākhavai ni. Ningshire. Chiwui thili, C Yangya, MBS retired. Aja ithumwui short speech lila zangda lei. Cho. Ayang lei phuiya. Chiwui thili, khayāshing Ringthing Hongchui MPS, Additional SP Ukhrul. Chiwui thili Ojā Pamthing Horam. Ningshire, gift chi chieina tanghaoke. Ara, ground wui shongza hi shumei kahāngke. Ithumwui school hi 1959 li establish sākhamina government. Kha playground va volleyball ground eina badminton ngareokhavai va leisai. Football ground sākhavai apam hi Ojā Yangyana, awui atam 1990s, 86, 86 to 1990, 86 eina thuilaga hi haokaphokna. I thāda ishiwui school journal li va ina kapi kasangpa va, early 1990s li sāi da kapisanghaira. Khikha pheram leimana. Kha first ana initiate kasāna. Hithāda sālaga atam chitharan machine la maleithu, ithumwui ngalang phāsanglaga mina kachui einava kashokla mashokpai pamma kha thālala ana tarākha sāi. Laga chiwui thili rāda khalei headmaster bing china khikha nida maphaningluimana. Ila atam kasāngkha headmaster, marāmda headmaster in charge li ina phungkharā pampam. Kha ground hi sāra kajiwui ningphaninva 2024 last part of March li haophok. Kaja iramli bulldozer akha hire sākapai leisai. Mibingna shichinsai. Chiwui vang eina yo hi sākapai sāhaosa jida Taokhan Singh li, ishiwui convener li hokhuilaga, inina thāda khangarān sālaga, ot hi haophokna, April 1st, 2024 li haophoka. Laga atam chitharan ithumwui alungli, ishi staff, ojābingna teomeikha donate sāmi. Kala ramnaobing, concern leilāk kahai ramnaobing amingva mahāngke, ishiwui journal li zangserhaira jo. athumna donate sākhami saikora hi zanglaga, ithumna zimiksho mati thang bulldozer shichinlaga April 1 to 4 sāya. Kha kateokhamang kasāna chila. Chieina ground shokki kaji hi phaningvālaga, thāda ramnao official bingli povāhaosa jiakha chinala ungtāki kaji maleithu. Chieina hi machuk machuklaga ngahānyui zimik, ithumwui IRS officer a maningla hi nganingmishap malei. Chieina ali sāmingasakhaosa, ali chihānhaosa kaji hi staff bingla, SMDC la zanglaga thāda ningkhokha kasāwui lungli khamayā chi May 19, 2024 thanghon, Sunday ni, chi thanghon, Phungcham Awungwui hall li, Phungcham Paorei Varangrai Central Administration wui VA bing chān ngazekta chili khuikāya. Chili khuikā atamli, athumna mathān thupthup eina mayāmihaoda chiwui athishurda otpam hiwui vang, May 22 li amei Kuirei eina Akhewon Thelali thāda approach sāi. Ngahānyuiliva chithanghon ngalāngda ina phone sākahaina. Kha kasak kachungkha lei, chithālala, thālala ithum shanglu kho da ava eina avāli ithum shang samphanga. Paoreiwui chairman, Varangraiwui chairman, Phungchamwui chairman, ithum shang samphanga. Khansing ini zang jilaga ishi mi tharuk shang samphanga. Da shang samkaphang atam chili mathān thupthup eina ithumli receive sālaga ithum khararchan sāya. Sāmilākra dala mahāngmana. Masāmimara kajila ashi mahāngmana, kha ithum seihā sāsa da Akhewon Thelana hāng. Da hithāda ani preikhani kahāng chiwui vang eina, thāda ithum chi ashina mi kashai athei arai kachungkha shaikhuilaga, seihā sārumlaga thāda ngathānkahaina. China akha, kakhaneli ithumna bulldozer mati thang shichinkahaiwui pheisā mikhavaiva maleithuda ojā Khushimli ishi awungana thānlaga ishi tālui. Yang, kha chila atam chi election atamna jihaida, office li ot masāpaimana jihaida, tānaolu jihaida, khanaoli, thāda Paoreiwui vice chairman zanglaga, Taokhansing ini ishi kathum tālui. Chiwui atamli anala, ningtonglāk eina lupā 50,000 donate sāmi. Da china, bulldozer mati thang shikachinwui pheisāva chieina thāda runa. Kha chithāla standard ground va shokki kaji hi aruiwui ithumna approach kasā hi maningla maleiphalungthuda, hiwui vang ithum ngazekchinga, hiwui vang seihā sāya. Da ithumwui seihā kasāla khuimi. Kala ithum Phungcham Paorei Varangrai mashitkhavai apong hi ground hilila leida lei kaji phaninglaga, hi ithum tang kathumwui property la property na, school wui property la property na. Yang? Chihaida, chiwui vang eina, ngahānyuila, shimkhurla, ava avāla, katonga zanglaga, hiva kaphā akhana. Phākhamataiya program na da, mayāmida December 20 thanghon, bulldozer hili rāzanglaga, ot haokaphok, haophok khavai, Phungcham Baptist Church Pastor Ojā Reverend Diamond Muivahna seihā sāmilaga, ot hi haophoklaga, January li rākupsanga, atam chi horzak i phaningthura. Yang 17 days ot sālaga, thāda rākupsanghaowa. Arui eina tangdava hi standard ground kashung kahaiya maningmana. Kha chithāda ara hili ngareopai haira. Kha leilaga chānjam do eina hili pokngai pava, hāngngai pava. Ithumwui khayāshi hangya Sir Ngahānyui amingla awuili haimihaoda, anala phaninglaga hi, iwui kaphaningli, tipper truck kathā kala Poclain shichinlaga sāsi kaja thāda hapta khui lungli standard ground la shokhai haoni kakhala da iwui ningli phaninga da. Naoda improvement chi ana sāmi pampamra kaji hi iwui shitkasangna. Ara hili ina hāngngai pava, mi kashaiya shimkhur china mishai. Phungchamwui khararchanli, achālakha kathai kacham, Phungcham kathai kacham kharā atamli, Awo Ungmaso, amei Kuireiwui avāva, zatchum, sātkhailaga yaruili mi kaji khararchanli. Yang, mi kashai china mishaiching pampam. Ajali ithumli mishaidalei. COVID-19 atamli kayākha mishaira Phungcham, Paorei, Varangrai naobingli. Aruila hi, hithāda sāmidalei. Ningshimdai. Hi ningkashi atamva maningmana. Kha sālala hi maningakha iwui atam maleiluithuda, hiwui vang i ningkashi chi thāda phongkashokna. Chieina ngasoda ithumli ava avā kachungana hi, ava avā makhaningla zangdalei kha hili ina hānghai pava. Ngahanyuili kala awui azar ngarā, ara sirā thāda leisāra. Yang avavali mahāngralthura, kha thāda sirā thāda leisārdalei, doctor la sādalei, lecturer la sādalei, aruila competitive exam kathāla leidalei. Yang Phungchamli Tangkhulli akhana. Hi kathāda nganaokhuikhala kaji atamli, seihā kasā eina nganaokhuina. Amei Kuirei eina Akhei Wontheilawui seihā kasā ngahānkāmida, hithāda shokkhangasakna. Chieina hi ithumwui vangla shukkhui kapaiya akhana da. Ina arui welcome wui tui, khamatui eina ngasoda ringkaphā ningkashi chila chi phongkashokna. Khurei, iramna shangkha kahakpa chili khurei hoi. Khurei zatda kha, thāda ana chonsangkahai, chonmaimaina chonsangkahai apam chili, tara ungkhangarung chi, shiri shirā ramangkhui chi, vānao ramangkhui chi. Hina ithum chi mangkhui samkaphangna. Reverend somiranu, kala playground na, thāda mingkhaming mayanga playground na sāranu, okkapai, khayā kakā saikora shimkhurwui ngasāranu, ningshina, ningshilāk haira. Sir li ningshihaira. Ground hi haophok thangwui eina haophoklaga sir na tuntun shunshun sālaga ungshung khangasakna. Kala journal release wui vangda sir hi hapta hi mapi mapamla ot sārā kahaina. Ningshiya kaji sir lila pānglanao akha mingaiya. Sir na mangā vak shong rākhuimiranu. Laga ishiwui headman, Amei Turi Singh na hand over sāmiranu. Ningshinara. Ningshihaira. Ara stone unveiling kala ground inauguration pa hina, ishiwui ground pa chili kasāhaora, chieina yarui kakapaibingna kāsa, makakapai leikha hithāda hili ngaraisāhaosa. Ithum katongkhana ground inauguration wui vang ground vak shongmai ngaraikhavai sāsa. Ground inauguration hi Mister Tuirising Horam ishiwui headman na sāmiki kajina. Avāva naomayara kala Manglā Katharawui ming singda ngarumkhui hi awunga ina shokhamina. Lunggui hili kapisanghaida khalei china, Ngahanyui Zimik Ground, inaugurated by Tuirising Horam, Headman Phungcham, at Paocham High School campus, in the presence of Wungnaongam Horamo, Legal Headman Phungcham, HR Ningkhalem, Headmaster in charge, Paocham High School, and Khansing Kuire, SMDC Convener, Paocham High School, on 28/01/2025. Chi stone hili kapisanghaida khalei. Hello. Ithumwui program hi mathang mathang zatdakhavai sāluise. Ara speech hi Tuireising Horam, Headman Phungchamna atam rākhuimiranu. Khayāshi khangayiya Headmaster in charge, kala khayāshi phungki kajiya ishiwui journal edit sāmida khalei, kala crown semmida khalei, Ngahanyui Chimik IRS, kala awui ava eina avā, rāngmeida invitees bing, aming mapanluikei, kala dais li pamda khalei dignitaries bing, Phungchamnao, Phungcham Paorei Vāranglaiwui intellectuals bing, kala hangubing, tang kathum hiwui VDC wui chairman, kala church judge bingwui pastor, catechist, kala tang kathum hiwui Shinaolong youth wui president bing, kala rāzangda khaleiya athum saikorali ringkaphā salam midalei. Paocham High School hi Rupheiwuili rarmeithui kaji school akhana. Apam hiwui eina iramnao mang maningla Tangkhulnao kachungkha wortamwui mik rākhuilaga, kala ithumwui education wui pongli mi kachungkhali mik kharak samphang ngasakhaira. 1959 atamli school hi recognition samphangkahai school na. Zingkum chirankha ithumwuili playground maleila leikasāna. Standard ground maleila leikasāna. Aja ithumwui khayāshi kapaiya Sir Ngahanyuina Phungchamnaobingwui vangda, ramnaobingwui vangda phaningmilaga, awui kasak kayākha leisārala, ana sharuk khuimilākra da ithumwui kasak kapai katonga phaninglaga semmida khalei theilaga, a kala awui shimkhurli khawui shong eina ningkashi tui kachungkha midalei. Iramnao hi sports wuili tamkapai mi, kathem mi kachungkha lei. Kachangkhat eina vai. Kha ithumwuili standard ground hi mathāda maleithuda, nganuilakha, matamkala rarlaga thuikatam sāhaida, mi kachungkha sports wuili iram hi mazatrarthu kajina. Kha ara ithumwuili ground na leihaira. Kala arui hostel la ngavaira. Kala ithumwui premises hili nailāk eina BHSC wui hospital la shodalei. Chieina, ithumna khiwui vang eina ithumwui naongarābingli, ayarli pheisā shoklaga chitamsi khalei. Hili samphangran kachungkha samphangpaihaira. Chieina, leikashiya ramnaobing, ithumwui school hi akshida ithumna semkālāksa kaji hi hāngngai. Ram kateiwui ithumwuili nganuikhameiya jivrali school bingva ara upgradation haida, athumwui khavāt katonga, government wuili samphangran katonga athumva ngatātlaga school mathālāk eina leidalei. Iramwui school hiwui building hi yanglaga wuk kakhanang kapai maningna iri. Kaitharam serai, kai seraira. Siban Zinglot Thongyang rāsi chiva collapse sāhaora, naoshinaoli apam hi, shimpam hi safe masāthura wo. Chieina, Hichang hiva. Hi awuina, hi ana sāranna, ana sāranna kaji chi ithum mi masāhaira. Phungchamnao, Paoreinao, Varangrainao akha sāda, Yangreiram akha sāda ithum katongana sharuk khuirumlaga, akashida ithumwui ram hi semkālāksei. Ithumwui school maleiakhava, ithumwui development na maleimara. Development hiva education na kathānna rai. Chieina, hichang hiva mathālāk eina semlāksei da hāngngaiya. Kala arui ringkaphā pao chi nika, kala ungshungnao nika, maungshung nikhala, ithumwui social workers na, kachikathā ithumwui social workers na thānlaga, ithumwui Yangreiramwui school hila upgradation wui vang panglāk eina ot sādalei. Chili ithum hangnaobingnala ithumwui katom kapai, ithumna ari ngachon kapai chi ngachonlaga, sakchangda arui process zatdalei. Ithumna hikathā chances hi, ajawui chances hi, hi mashimānngasakra, ithum katongana sharuk khuirumlaga semkālāksei kaji hi hāngngaiya. Khanaowa sāda ina tuikhur akha khani machansanglungaiya. Ithumwui school wui apam hiva tharda haiphalungra. Tharda haiphalungra kajili neat and tidy mangli kahāng maningmana. Ithumwui naoshinao, ithumwui katamnaobing semkhavai apamna hi. Hili zamkhor mayorpaimana wo apam hi. Zamkhor lam mangpaimana. Hikathā apam hiliva ithum mathālāk eina shichinki kajina. Hikathāwui restriction hila thuikahai atamli maleisālala reingasakngailāka, ningshilāk haira. Ningshihaira, ishiwui headman li. Ara special prayer for the crown and Ngahanyui Zimik family hi Jonah M Solo, Pastor, Paorei Baptist Church na rākhuimiranu. Ithum crown kachigat seihā kasā, crown li khuikā sāsa chi, nganing sāserki kajina. Aruila nganing papamhaosa, ithum katonga nganing kasāna. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara. Kazing ngalei okathui hupta kala chiwui alungli leida khaleiya sāyur vāyur shari shara tongda nawui sere. Proho nana khamiya kazingram okathui apam hili nana mihaida khalei mashungda shichin katheibing, khamathā sākhuibingli Varivara nana leishi. Nana aman saklāk eina mikahai nawui okathui sākakayang sākakacham mili Varivara nana maringphāmana. Aja zimiksho ithumwui ngalei hili, Phungcham Yangreiram hili, crown khamathā akha ngarumsang khami vang Proho nali ningshida masotmidalei. Thuikahai atamli school hili leihaoda kayākha darkar sāsālala, kaphaning ungshung khavai tarākha shida hotnalaga maungshung kharar aja Varivara nawui naomayara Ngahanyuiwui atamli hi ungshung khangasakwui vangla Proho nali ningshida masotmidalei. Ngahanyui Zimik crown da phokkahai crown hi Varivara ngareo ngahān kasā atam chitharan ngamahaowa chi, ngazaihaowa chi, khangama khangashao shokhaowa chi kachi maleilākla, kha Ngahanyui Zimik crown hili awor kachungkha mataikasang apam ngasāngasakmilu. Ngasotnao kachungkha khamashita ngasotnao kachungkha sākhui khangarok atamda ngasāngasakmilu. Crown hili Varivara apong kachungkha eina wortam mataikasang atam, apamda ngasāngasakmilu kaji hi nali seihā sāda podalei. Prohona lumashanmida ara crown hi mathālāk eina sākhuikahai atam chitharan Phungchamwui eina ngaphang shoka Paorei, Varangrai mang machilakha Khongnai Luisai, chili lāngda Tangkhul katongana shichinki kachi, chili lāngda Proho atam atamli Manipurli leida khaleiya, chimang machilakha Nagana shichin kapaiya crown hi Varivara nawui lukhamashan leikashi manga eina Varivarana somi kahaiya crown ngasāngasakta, khanao eina tangda mathāsek eina kala awor kachungkha mataisang kapaiya crown ngasāngasakmilu kaji nali seihā sāda podalei. Arui atam hitharan ithum nali seihā sāluishitli, Varivara, hithāda darkar kasā atam chitharan Ngahanwui kaho nao hi Proho nana leingasakta chiwui vang, ithum awui mirinwui vang seihā kasā eina ngasoda rimeikapta nana aman saklāk eina khamiya ava eina avāvawui vangla seihā sādalei. Proho nana lumashanmida aruila ani khanili okkapai mirin leimifulu. Ngahanwui nganuisong eina zatda khalei, aruila ot mangā kachungkha khuishapki kachi, khuipaiki kachila leifuli, chiwui vang eina anao mayarana hithāda ot mangā kakhui kachungkhali ngashankhuilaga Varivarali ningkashi khami eina ngasoda, Proho, naomayarawui otzing otsak saikora chi yangda, Varivarali masot khami mirinla ringda okkapai mirinla ringshap khavai, chiwui vangla somilu da nali seihā sāda podalei. Proho ningshiya, aja nawui lukhamashan leikashi manga eina Ngahanwuina hithāda otpam kahak samkaphang eina ngasoda okathui khayāning, okathui langsoning eina maningla, kha awui pāngli nana singmida khalei chi akhalattana ngashumkhui kahai mangasāngasakla, kha pāng khalalaga yaruiwui vang, khawui vang reisang khavai, kala mayāsang khavai, khikha kashan kathemwui bichar masālākla, chikatngai reireo eina contribute sāngai reireo eina sāda khalei hiwui vangla Varivara nali ningshi. Aruila mirinva hili matanghailaga kashāng kazat vāki, kashāng kazat vāfuki jihaoda, Proho ot mangā kachungkha khuivāki kachili, ramli vātda khaleiya, kala darkar sāda khaleiya apong aning kachungkhali khangachonna mi akha ngasā khavai Prohona lumashanmilu kachila nali seihā sāda podalei. Shokrada khalei khanuithotnala, awui kasā khavā, awui acham aram chi shukhuiranu kachiwui vangla nali seihā sāda podalei. Mikumo khipākha okathui hili mirin peida kala kathi kaho mangavāla okthuiki kaji maningthukida, angasut kharā atam chitharan Ngahanwui hila atam akhaliva Proho nana hokakhui atam rāsāra, kha chithālala Proho, angasut ungshunghaida okathui apam hiwui eina kānthuihailala, ara khanao thot eina tangda, naothot naothot mamalailākla Ngahanwui ground da hina shākhi kasā eina ngasoda, atam akhali hikathā yaruili leikashiya, kharamli haksang reikasang leingasak khangaiya mi akha okthuisai chi kaji chi, ground hina mirin peida kala kazingli hi leida leilakha matuiki jihaoda, saikora hi naothot naothotwui vang inspiration ngasāngasakmilu kachila nali seihā sāda podalei. Proho nali ningshihaira, chithā sāda aja zimiksho Ngahanwui ground hi Phungcham, Paorei, Varangrai kala chiwui alungli leida khaleiya khararnao sang, kala chili lāngda kathānabing saikorana Prohowui mangāli ringkaphā eina horsangda khalei Proho nana kakhuimilu. Kala chili lāngda Ngahanwui ava avā, kala ani preigaharni shimkhur saikorala, Varivara ithumna ringkaphā eina ngasoda pāngli horsangda khalei okkapai mirin ringngasakmilu. Varivarana ningkachāng mirin chi ringngasakmilu. Saikora hi ithumwui vang eina, ithumwui vang nganingkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshihaira Ojāli. Ara special number wui vang yaruikhonna atam khuimiranu kala chiwui thili journal release leira. Atam hi yaruikhonli midalei. Ningshihaira Yaruikhonli, masotla mathālāk eina sāmikahaiwui vang. Ara journal release sākhavai Ojā Ngahanyui Zimikna mangāli rāda kala ishiwui headmaster na journal release sāmiranu. Na, awui speech chila khuimihaoranu. Rimeikapta, taimeikapta pastors kathum, athumli iwui ningkashi phongshokta lei, athumna hili rālaga rāsokhamiwui vang. Kha athumli ina request sākha sāuke, ili pheomihaolu, iva ajava iram tui eina matuihaoki jine. Phungcham tui eina. Amram tui ram tui rākho. Chā mahaophok rākha, kura rui, amei tui singra kayang nong yam shujo. Hainida ina kachon kasirup mirao jiakha leikha khaini. Luirim kachon. Achā kho hei, achā kho Maharaja sui tumra do, Maharaja Jan makhanang, Maharaja rui khi che Bodh Chandra, or Chandrakirti, Kula Chandra hai tumui tumra do, Khulakpawui kachon, jak sema, ayang amang nang yai rikse. Tangkhul lada khan tharākha tuku da ngamei rikse ni, Khulakpawui kachon hi, Luirim kachon hi, ayang anam nang kho mang yai pa yak sai kho, custom than shuka, cha hainida hing yai mi de ni. Charo vai. Mai charo. Cho, cho. Chiro yo, Amriamwui history, Amriamwui custom hi maintain sāsei, chaksei da. Most important no chiro ka. Vingairem hadai kare chi. Ai da RK Loshana kura 2013 na da, fund na da felicitation khuimi tum ja da Vingairemna hi. Tui hia liangthang kare ngam tui bun jirga. Shamatruwui, rui kheisa vara, thavawui, situi kasi si ruka. Liangthang kare ngam tui prao kha, ina Virem da hi bu sai ne, ai si da mam tui se minute tharākha phungi ka, ngam tui su jida Viremna, ai, jam sāpai rao, kasi ka minute tharākha phungi ngam tui ra, shumei kep ka minute thumra matui ru, jiakha khine ja, minute thumra yom tui dei. Khamam sāra ma vai. Luirim kachon hei, ai, Luirim, Luirum jiakha te ka, ina nathumda theingsang ngai rao no. Maharajas pung hina, Meiteiwui Maharajas pung hina, hai thum hei hundung la kada ni, Tangkhul la kada ni, jakseiwui symbol sāka, Maharaja hina ungpam khong ka kakhui tum ja, Maharajawui phambal, ungpam khong ka kakhui tum ja da, athunui rāka, Maharani rāka, Maharaja hina Luirim kachon hei ngayai rāka, ungpam khong ka kakhui rāka. Kakhane sakrona, hainiwui first night, haini shakta thiang chi, haini chi shakta rāka, haini pi thiang chi, hainiwui pat chi, Luirim kachon hada hem rāka, bedsheet sā rāka kasāmya. Chiro yo, Tangkhulwui ashee ni, Tangkhul la khara ni, daksi history hi signify sāi rao jiakha. Phungchamnao hida, Phungcham hida, Tangkhul kachungkhana yakat kakhare dei. Ava khararmui vana hi, something around, somewhere around 2008, 2009 kharao, ithum Delhi rāra kai. Tangkhul lada three oldest villages. Rimeikap kase khan kathum lei, jiakha hi ko. Number one, Aphan. Number two, Hundung. Cha number three hei Phungcham. Taksei ni. Cha Hundung lo shena aisho ai 14th century rāda aisho hei Hundung rui pum hada rari je hi. Kha chi mara rāka rari kare rao. Tasei kare ko asar Peter hina. Tangkhul ngalei rāda, amthum Tangkhul miyur hei, Tangkhul ngalei rāda rari baksei somewhere around 900 AD or 950 AD kharāda rari kare rao je. Tasei kare ko Tangkhul lada khan kathum hina Phungcham, Hunphun, Hundung hina three oldest village kare ko Amriam hei tungkum thangkha kapra dei. Minimum tungkum thangkha kapra lao. Record makharei tui. Tangkhul lada three oldest village ni jiakha ko Tangkhul lada latest Maharaja shui history thanshuk yo 33 AD rāda leibar ni jiakha ni. Kha ja khongoi ni ja mamshunga ni. Maharaja hina, Nongda Lairem Pakhangba hina, arui Meiteiwui Maharaja first hina, coronation kaksa tum hada, Tangkhul loshi hi, Airil River chāda laga, Hundung shuda laga, coronation cha participate sāi jiakha khini, cha ngangkha kasoro te bak sini. Maramro yo Meiteiwui history kasā rā jiko. He kasor mana kho, he ina kashang tui khi kho. College kakharaga, graduation sākharaga, Meiteiwui history he lairik makunlang eina pā bak sini. Arui de Meiteiwui Maharaja, 78 Maharajas, arui Sanajaoba rāshungda, Nongda Lairem Pakhang eina haoroklaga, 78 Maharajas hi ina iwui aming, iwui ningli phungvuda leini. Arui dangre ina hithā shapkai. Iwui memory rāri balei. Maharaja 78 Maharaja se, college eina phungha bak se. Kha Meiteiwui history hi ina thuilāka research kasā sā bak sini. Cha kasā rā jiko, Meiteiwui history hi haisha mishini tashatna date se kachungkha mei kakre. Ngakaikhana 33 AD rā haophok kai je. Ishi first Maharaja Nongda Lairem Pakhangba. Ngakaikhana ai jimnan 374 la haophok kai je. Ngakaikhana 389. Maharaja Bhagyachandra na 1760 AD tum hada, arui Kangleipak era, Manipur apta jiakha calendar kasā kakashu tumla haishui calculation thanshuka 789 je sākhani, kha chira mamshung hakre rong. Iwui, kha, Meitei phao rākhai archaeologist kasāka Ibohal, Professor Ibohal Singh jiakha, haina history research sālaga 998, manangroko 1200 or 1020, hiwui tum haophokre rong, ningthou charo she hi, jiakha hi kakre ni. Kha chira contest sākapai kasā kare. Maramro yo, Meitei kaikhana Poireiton laga Maharaja Nongda Lairem Pakhangba hi contemporary ni jiakha kahira ri. Kha chi mamshung ani. Yumjao Singh hina archaeological finding research sālaga haini hi 10 generations gap lei ji. Pakhangba laga Yumjao Singh hi. Pakhangba laga Poireiton ni. Cha Poireiton hi 810 kharāda kapharā ni jing. Tasikroko most probably Pakhangba hi 1200 kharā rong. Cha Meiteiwui contemporary scholars bingna hi kakre ro jo Ningthouja dynasty hi 15th century rā haophok ni, haishena 33 AD jaksei chi mamshung ani, 789 chi mamshung ani, 1200 chi mamshung ani, chi hi kakre na. Cha Hundung Roshewui rāda ta kare roko, Maharaja hi Hundung Rosha ta kare roko, kasika Hundung hi 14th century sāpaira, chi mamshungpa ni. Tasikroko Phungchem, Hundung, chāda arui Aphan, hi most probably, awo Peter na khi sāra, 950, 900 AD, 1000 AD, hadam thum hi haro okthui bak sini. Cha, hi khangai rona, Amriam hi, custom se sāra maintain kasā chi thui. Maramro yo, ithumwui hi send off kasā tumla, Imphal la Mantripukhra la send off kasā tumla, awo rishang ramya. Hai hai, awo rishang send ni sāmya. Raraka, na ningshan lako philapu, jiakha khi laga ithumwui da. Phungchem hiva, Tangkhul luiramli, custom, tradition ngazipmeikap kaji ram kho. Na ning mangazip matarai kha na tui poshaira kho. Jiakha haina hi kaksak lei sāda. Cha haida tuhui kasā roko. Tu kathā jina yang, mi khani kathumna iri hāngngairi. Naram hiya custom si chet eina maintain sāi ji yang kaji ji. Cha amthumna, amthumna langsunei siro yo amshe hi. Amshui kathem jira hapu. Amshe mathem ani simnan. Pastor na rāhāngngairi. Ishi. Arui iwui ground ni ji sāla ground hili ngamvung shaolaga mariplaga thāda hi thāda rot khamra thik thā shok khavai masāranu ji ji seihā va sāsangmihaira. Kha iramwui history athishurda va pastor ina rāhāngra. Iramli va ngamvung roklaga mi shaothathairi, mi sāthathairi ji ji Phungchamwui history li maleimada. Shang eina shang, church eina shang, hithāda tippai, hithāda sāngarok sāla Phungchamli va pāngrāngaroklaga shaomihaowa. Thāda shao, hithāda ashee tāngaroklaga chithāhaowa, mi sāthathaowa kaji hiva. Last 100 years li va Phungchamli va, Yanglei ram hili va, hiwui history hi maleimana. Iwui phap katāli va yang. Taji, ithum KG 1 tamdalaga, ai KG 1 na temna she, 1990 ji. Doctor Horam ji, awui first MLA election kazang ji, i KG 1 li tamsāda. Zingkum phangā mangli leisā jina. Ishāvārong hila political campaign li ningsanglāk eina zatsaokida, ara i hi phaningung serfuda khalei tro. 1990 li Tangkhulli first da leira. Phungchamli MLA candidates kathum shokta. Nathum phaningyamlu, khararnaobing phaningyakrao. Doctor Horam Debbarna. Ja Awo Peter Debbarna. Chingai constituency wui first MLA hi Awo Peter na semya. Pheiri ro she theikharao. Nathumda ina history hi theingairono. Nganaonaobing kachungkha matheilaga. Awo Yangkhawui pai, Awo Peter wui pai, Awo Khekhewui pai, amen, chamthara amei, aki Herdeno re, harei kare. Pheiri roshira, matheingkān shira ko. Eina cha history hi collect sākhani, hai ithum mathichaora ko. Awo Peter hi 1971 da MLA kaka athum rāda, hai tungkum thumra kakhani rāngarei shida. Tangkhulla throkkana haiwui record hi ruirem shokhailāk sida. Aruina tangda Awo Peter wui record hi Tangkhulli khipākhana record hi mashaokhairang jida. Zingkum 32 li 1971 li MLA hi Chingaiwui first haikha kasā ko. 1966 rāda MA Political Science chi Guwahati University rākupse. Taseilaga yeraga Kohima rāda hai ojā kasai LLB kupselaga. Sāga Tangkhulwui first certified advocate ni sima. Zhongre rao de, maning thing. First certified advocate ni. Cha Doctor Horam chi te, cha Awo Ruthing ne te ruipan. Awo Ruthing in, Pheiri rosho theikre rao. 1966 rāda Scottish Church College a Kolkata hi, Scottish Church College hi top 5 rāda rishi. Awo Rushang hi de BA 1948 rāda Scottish Church rākupse. Ina haida hi ngathang kara ni. Hai rāda haiwui shumla hai mathiraga, kathā athum rāda 1948 rā Scottish Church rā 1948 rā BA kupse ji. Chika chi Awo Ruthing hi de 1966 rāda graduation Scottish Church rākupselaga 1969 rāda Nagaland Secretariat Service rāka de de. Nagaland State wui Department kasāwui Chief Vigilance Officer kasālaga. Awo Arthur Shangshaklo, Arthur Awungshi Zimik hi, amei Alfred wui amei hi, avava hi. 1961 rāda Tangkhulli first laga hai, Nagaland wui Secretariat Service rā. Chiwui thanrāda Awo Ruthing Rong hi, amei Denova Varong, Kher Denova Varong, Awo Machung Rong hi rākre rong. Te chini sida. Tangkhulna yākakhat tuka, amrem haida. Kathem mang manangra. Kha custom hi, history hi, kasi kharei paka remna ngashan kakharei ni zaksima. Cha kashep tangkha amremwui custom rigid hi. Tangkhulda example sālaga sāda theilaga leini sini. Ina hi khairo yo. Cha kha amrem hi chi, khalei rak themlaga rashi. Kohima rāda, hei ro hei Sato jiakha, hai hei tungkum hei ro 49, 50 kapalo. Sato haina ida khi thei Angami naoshina, na khai khanā rāra, jina Phungcham da sāda. Oh, aja ko Phungcham hei leira kathem remna jik sāda, jik sāda. Somdal, Ukhrul, Phungcham, khan kathum haida amung share shai ji. Kohima rāda. 1963 rāda Nagaland hei kashu athum rāda, Nagaland state, Nagaland katonga hada graduate si hardly 100 khangarei rakshar ka. 1960 to 1970 hada Phungcham hada graduate, 17 graduates rei rakshar dei. Number 1, Ukhrul. Number 2, Phungcham. Number 3, Somdal da rakshar dei. Tangkhul lada number 2, amremna da rakshar ka. Kha amremwui shumlak hei arui hardly 1200 ni. Aphan rosho 6000 kakharei sima. Kha da sāra ko amrem hei chek kha maringlaga da rakshar hei chok kasai bara problem hei. Hei machukna sini. Ground hei katemnaowui vangna, chirāda. Eina chi focus sālaga mai katemnaowui vangna, school wui vang, eiva rehā temrasha. Eiva rehā temrasha. Chi, Kher Denova de chi hādai kharei. 1959 rāda school hei haokaphok athum rāda amremwui only graduate hei asar machung ngasārsai. Doctor Horam hi 1960 wui graduate da. Haiwui MA hi 1962 rākuplaga haiwui doctorate hi 1970 rā. Nagawui first doctorate da, Doctor Horam hi. Kha 1959 na ha school haophok athum hada Awo Machung mang hina Phungchamwui graduate sārakshai ni. First ni. Suisana MP sākharei ka school li kharangna ka. 1957 to 1962 hi Suisana MP sārakshai ni sima. Cha chithum rāda school hi cha ha establish kasā ni sima. Cha amthumna kashep tangkha amremwui custom. Plus amthumwui, amthumna aja kha khare thopungna, asāngra pungna, avāvangra pungna, avengra pungna, chek kha maringkha okthuirakshai ji. Chi amthumna yākhatraga chi mathukluisai, daksai ji, chi eina hi khairon. Mi kachungkhana hi maram rātra. Meitei roshui, Tangkhul roshui, Meitei roshui, Tangkhul roshui. Meitei rākha Tangkhulli katonga sākha ngayurlaga ishi manat ngarui daksai hi manasai ro. Kha history rātra kachungkha lei. Chānsam sākha aja kha Mughals pung hei, Akbar, Shah Jahan long, Jahangir long hei, hai tu hei mayang mananglaga, India rāwui mi mananglaga. Central Asia rāda lawai da rākha lungrui lungkāngna okthuirakshai mipung. Chānsāda Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan hei pung a targa, Turks pung hina targa, takmung ni sima. Delhi hada ya landa sālaga. Chithāda kem rāda China rāda, China wui Maharajas pung hai thumwui, China wui emperors pung hi Han Chinese mananglaga. Han Chinese pung hi 92% China wui population hi Han Chinese ni sima. Kha hi shui Maharajas pung, emperors pung hi Mongols pung laga. Chānsam sā last dynasty hi Manchu dynasty na da sāma. Takem rāda Meiteiwui Maharaja family, haisha eina arui Ningthouja dynasty da sā hi, last dynasty hi, hi Tangkhul laga. Haisha eina mungshai rāda 33 AD ning da sā laga, kha jemam shunglaga. Probably it should have been around 14 or 15th century khalei rong. Tangkhulwui history hi. Kha chi mararlaga haisha hi Angom rāla shapai, Khapa rāla shapai, Nganpa rāla shai, Moirang lo shai rāla shai, rui Sarang lo shai rāla shai, Leishangthem lo shai rāla shai, Chenglei lo shai rāla shai, haishui clan hi kachungkha history yot lei sāma. Kha chi maningla rui rui mungkha khalei Maharaja, 78 Maharajas. Nongda Lairem Pakhangba rākha Khuyoi Tombok chithumna, Taothing Manong haithum hi te chonglaga rui Sanajaoba Leisemba hi rāshungkha 78 Maharajas hi. Hi Tangkhulwui shirako. Charo haisha hina history hi exaggerate sāpani sā hi kathei rā jiko. Bhagya Chandra na 1760 rāda historical reconstruction hi Hindu sāchanglaga Sanskritization hi haophoklaga haisha hina tasi ka kapiphok sāni. Sor kapuplaga. Ai, aisho kaphungwui mi da mangyurana, aisho Hindu ni. Ari Ram makhanang Ayodhya rāwui mi. Tasi rui khaisa UP makhanang rākharani. Chikha ithumna history hi distort sālaga kapiphok sāni da. Chānsam sākha haishui first Maharaja Pakhangba hi 120 years mungai. Chikha Cheitharo Kumbaba, Ningtharo Lambaba, haishui Royal Chronicle sāda kapi sākha, chi sākapai jimu. Mi kasakna kasakha 120 years mungpai jiru. Chi thanada Khuyoi Tombok hina 110 years mungai. Chikha kapi sā Taothingmang hila 100 years chi, Naothingkong hila 100 years ni chiki. Cha 90 years khamung hila mi mati Maharaja mati de sāni. Arui chānsam sākha yaru, arui khaisa Naophangpang hila, Irengba hila, Ayangba hila, Ura Konthoba hila, tungkum heng tuku mungda shai chikha history rākapi sākha sāna, kha chi khungwui ni. Most probably Meiteiwui Maharaja hi 14, 15 Ningthouja dynasty haophokda. Hi Tangkhulwui shirako. Hundung lo shena kham khuisā khaini. Ai, aisha tu tham Phungcham rātai da sā, haisha na kakhuiyom khuisā ngai sāma, aisha na rirmei chi chikha. So, chi khaisora. Kha hi khangai rong do Phungcham, Ukhrul, cha Hunphun. Hunphun, Ukhrul, cha Phungcham. Rirmei kep kasā khan, Avākharar, Thuingarangwui vāna ri hi bak sāko. Haina matui shotko hi. Delhi rā ithum da church rāleilaga. Chikha chi mamrai rāsai, kashap changkha. Cha last rāda ina hi khangai rong. Amthum katemnao hi. Avivo mang rāda focus masāpan. Ei kachamnao nei, taksai chi mahilu. Ei kachamnao nei, taksai chi mahilu. Hei attitude problem nei. Leirak makathem hei attitude problem na rei kho. Ka kashung issue na kho. Hei sākam phanangpai ra kho. Nang ya khaira. Doctor Horam na ka, Doctor Horamwui avāva chamda. View tharan miya. Doctor Horam haisha miya. Doctor Horamwui avāva hithāda mathei chi miya. Amei mei da. Nam ya ka chi miya. Nam. View. Charo. Charo, ain hithāda. Eina hi saishu history eina hithāda. Asar nganaongai jiakha rāsha. Asar Varan jiakha rāsha. Cha asar Thuingarang, rui khaisa, mrei, mrei, mrei. Asar Shaokhai jiakha rāsha, sāma. Mi kathum. Cha asar nganaongai hina, asar Ungjitai rākha Matahan da phara, sāma. Cha asar Matahan hina, Yangshe da phara, Shumre da phara, cha Sanremma jiakha phara miya. Shungdai. Chāda ro asar kura eina hirao. Asar Varan hina thro da phara, asar Khanya da phara miya. Asar Khanyana thro da phara, asar Kuisumma. Iving Saiphung, Avi Kuisumma. Jiakha rui chamsāda Avi Phungcham thang, haithumda kaphara ni sāmiya. Cha lap kashu tor ko Shaokhai hina thro da phara, Shaokhai hina Thuingarang na ka, rui khaisa, rui, cho. Ha, Mathei. Hithāda kaphara ni sāmiya, jiakha chi line chi da sai da sāda. Cha eina khi ro yo, haithumwui tum rāda nang ya hairo. Kasai karar shamrao lu sāmiya. Vivo leira katemna maningla ko, ABC katheira maningla ko. Hi rākha sāko. Khangata saira sāra, 1970 rāda Doctor Horamna haiwui doctorate thesis kapi harri dei. Eina shini tishat sai kapachang bak sāni. A to Z, 140 pages ni. Tangkhul khanuithot aruihon doctorate thesis kapi kakharei pung tiangkha tasai kamakapira ni. Khanuithot pung kachunga tasai kamakapira ni. Tangkhul hi doctorate hi thiangkharāda, tungkum kharāda 10 to 15 hi generate sākharka. Amsha Tangkhul hina chungmei kapai, Naga tribe njairāda doctorate thesis complete sākakharei. Eina doctorate thesis sākharka. Exam pass sāpai jiakha saisākha pilaga leipai maningla ko. Lairik hi permanent temni sāda. Lairik mapāra ko nawui kuingatok hi reisā kahai masākra ko, stagnant mamra ko. Chi ei hi akhayā ning jiakha, ei doctorate thesis sākra ko. Chi china dak sāmiya. Chieina khi, haithum tum haithum lairik temra shai chimu. Chamsākha, Asar Peter Long jiru. O Asar Yangkhao Long jiru. Asar Yangkhao wui 1964 wui Tangkhulwui first MA history mya. Tangkhulwui first MA yo ungriu shai zāse ma. Kha chiwui thanada Somdal la do RR Shimray. Ronru Shimray Roshan haina 1960 wui first Somdal wui MA da. Doctor Khoram hi 1962 MA da. So, tasei, tasei da. Chiakha chi history wui maram hi kasei rā chiakha, hi in hira ho. India wui national television nada Phizo wui nephew. Phizo wui aterawui naomayara kharera Niketu Iraluna national television na matuisei kakharei ko. Meitei hi Tangkhulwui atana shenei chiakha. Hi 1970 rāda Doctor Horamna hiwui doctoral thesis rākapisei kakharei ko. Somdalnao she, Somdalnao she, hade mala, Somdalnao she dem. Rung, RR Shimray, Somdalwui first MA hina, Naga history chāda, Meitei hire, Meitei yangshe hire, Tangkhul la katanei chiakha hain kapisei kakharei. Political agent John Stone na 1886 rāda re, tasei kakapi hakharei ko. 1876 rāda political agent DC Hodson re, tasei kakapi hakharei ko. Cha iwui ngasāda Prabhunanda chiakha sākharei chi, hai hai ningthoucha semya. Ningthoucha nei sinda. Haida kasā khimrala chi, zimik khanguiyo manguiyanei. Manguiyanei, khamashungo mashunge, chi hik sema. 1990s atum rāda, avava hi 1971 wui IAS rāka, India rāda top rank number 100 rāda rāka, kha hina IAS mangkhuito sini, kha ithum hi, arui service rāda IAS rāngyur katia kakharei ni, Prabhunanda Singh chiakha, hai dik deu chānei sema. 1990s rāda Manipur University wui Anthropology Department na ka, Roshan na, US rāwui, khisa, arui, molecular biologist wui specialist pungdang yurlaga blood sample se, hundung ayang she rāka Maharaja she DNA test se, blood sample se test sālaga conduct kasā atum rāda, ashi kasak khai, chiakha proof sā kasā ka. So history hi, hi phapha se nani wo, scientific evidence hi leipak seni. So Maharaja Roshan na sei kapipa se, hundung Roshan na hungshi, hungshi, hungshi sema, hungshi tak se ya, Tangkhul kaikhana hungshi, chiakha interpret sā sema, lakhai ya khangui rāka, history mathākha kapi rāka, mangang tak se hi kafyang tak se mya. Khararnaobing da ina hida heng naobing kachungkha phāmda rākha, khararnaobingwui vang wo importance rākho, nathumna hida theini sini. Mangang tak se hi Meitei tui rāto kafyang tak se rāka. Cha hai thumlona hungshi chiakha interpret sāra sema kachangkha to hungshi tak se rāka. Hundung tui rāda hungshi se ya, ahungshi tak se rāka. Ahungshi kakha to ahungshi tak se rāka. AS tak se mya, chāda arui, ava Peter wui avava da AS wungnaoyo zimik tak se rāka. Ahungshi rākathatnei tak se mya. Kha ithumna hi, history hi mix up sāpak sing. Chāro, eina hi kangwui rāla tak se ro, eina hera mya. Ningthoucha dynasty hi 333 AD rāhaophok hi chipan. Chi mararāka, Ngamba dynasty hi leipak sini. Ngamba dynasty hina ramung risha. Chi mararāka Mangang hi leisei ko. Mangangwui population hi lakh kathum kakā sei ro, Meitei rāda. Arui Ningthoucha Roshe hida Rajkumar tak sema. Chāro Mangang Roshe hi BC rāda mungkaphok rāka. Amthumna theini sirona. Mangang rāka Tangkhul yurei se yam hi pai rāka. Maram ro yo Meiteiwui history thanshuka Mangang hi BC rā Jishu Khrista mararāka mungkaphok rāka. Amthum Tangkhul miyur hi Jishu Khrista mararāka hakarok thuirao jiro. Tangkhulna relation lei tak se ya Ningthoucha Roshe da kharei rāka. Haisha Rajkumar Roshe da. Chi. Chieina khirona Phungchem, Hundung, chāda Ukhrul. Solid three. Hoklāk kahai, hakmeilāk kahai villages da jin. Cha amthum rona, amshui. Aphan Roshe heng ya kharo, themthem ka tungkum she ka hang hoi, themthem ka, themthem ka rap. Mangdan sen. Kha amremei khivang rā sei pra. Tak se ro yo. Katemnaobing hi avivo da, aivu aiva lairik matemmanei, number one. Aivu aiva pheisā marānei, tak se hi maphanang ro. Aivu aiva hi yapum sānei, drop matānei, lairik matemmanei, chiakha, aithum lairik mathemrao, lairik matempanei, tak se chi, chi mahiraro. Maram ro yo 1960 to 1970 rāda, next to Ukhrul hi Phungchemna number one da rakshe dei. Amthumwui, aithumwui, avivo chi lairik temshe chimu. Chi, cha ana rem katongai kasak sei ka mathuk rui shat sei, tak sei chi. Chi eina hingai kakharei ni. Nathum avivo da nathumna re hi, kashep tang ka hi hi da eina le re shi thapa ka. Ha, aviremna phone sā, sā, sā. Ai, avirem marelawui, pheisā marānei, shirong na kharei hi, chot ta kharei kakharei ni. Ai, marelau, marelau chi. Nao ka khangateitei Delhi, Mumbai mangnang na posting ta tara ka, ta sei ka machuknao sei jo, ai, marelau, marelau. Ai, yu jo, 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 jo. Masāpai tho, tandi rāda leishida bu ka, kasā, Phungchem rāsārao tak se ground hi kasā re masāmeirao, masāmeirao. Kha riam kathum hi, Chānsam chaka paora hi, Vareshi sorao chaka 1946 rāda shupani. Varāngarai hire 19 se tao maruishaira da, rim ruishaira da. Karelu, tao maruishaira da ri chi. 1972 rākashuna simya. Varāngarai roshe ya. Kha ithum hi kilometer tharara, sui ka matek maru ka ngarei roshe. Phungchem tak se Yangleirem hi unique sāmi kep kase khan kase raka. Tangkhul lada. Kilometer thara thara kaphangi. Hada kilometer khani kathum matek raka leikare. Kha yanga kasak leikare. Riam kasak leikare. Am riam yang man ngarui sai ram leirako. Nam, mai sorim bam. Ngarong ngarui sai ram leirako. Apan ka ngarui tak sai ram leirako. Am riam history rāto. Cham mashat manao ram, kasai chira leishing ru raka hei maintain sāsei tak sai chi. Nathumda eina hei hotnangai kakhare ko. Eina chaki nei. Tungkum thara runglak ka, kara mai ka, sokhyana, somai jiakha aina okthui bullo jiakha, iwui mangra hi maktat marko. Hei ina sāmi pro. Tungkum thara runglak dei. Hei ina sāmi pro. Kachi, kashep chang ka leishi, raka am riam hei riam kasak kasāsei, jiakha, chi hi khangai dei, chi rālang ka, mi ru dei mo. Cho, nang shak pro ko. Sir li ningkashi kachungkha mida lei. Atam kachida, sir wui speech nganā kachida. Kathar kachungkha theikhui chinge, ithumwui vang inspire sālāk kahai, khararnao khangasāye, sir li ningshilāk haire. Ara presentation wui vang Phungcham Kharar Longna tamkhuimiranu, kala chiwui thili, Wungnaongam Horam Legal Headman Phungchamna, awui kashitwui atam khuimira, kala chiwui thili special number hi Mrs Lankahaowuili leida lei. Atam hi Phungcham Kharar Longli mida lei. ameine. O amei yuiyo phungchem khayarne. O amei yuiyo phungchem khayarne. O phungchem khayarne. O phungchem khayarne. O khayar chiyo chuimei taorenglo. O khayar chiyo chuimei taorenglo. O chuimei taorenglo. O chuimei taorenglo. O amei yuiyo okpeimeiranu. O amei yuiyo okpeimeiranu. O okpeimeiranu. O okpeimeiranu. O tungkun khanao sempheng luinaose. O tungkun khanao sempheng luinaose. Ningshilāk haira Phungchamwui kharar longli. Ithumli aman saklāk kahaiya masot laa hi ithumwui haolai eina ngasoda sāmikahai chiwui vang. Ara ithumna kashi tui hi Wungnaongam Horam, Legal Headman Phungcham ali atam mida lei. Chinget chakshi sāhaida, ithum saikora hi ningli maringkaphā, ning makashok thāda athang chi theingai. Kha ithumwui seihā kasā ngahānkāmida, chinget khamathā sangmasāhaira, kala aja program la thālāk eina singkāda lei katonga hiwui vang ithum rimeithuida, kasā Akhava chili ningshisa kaji rimeithuida hāngngaiya. Sāngmeidala matuisa da phaningsānai kha, kateokha problem sāhaida, atam sāngda makhuimara. Thāda makashok chang sālala, ram leikashi ramnaobingna excuse kasā milu da chi pongaida leiya. Ithumna khayāshi phungki kajiya, ajawui chief guest kala journal release sāmida khaleiya Amei Ngahanyui kala awui shimkhurbing langmeida, ram kathum hili, tang kathum hili leida khaleiya church kachivawui pastor bing, kala ali ot sāngarumabing langmeida, tangtangli leida khaleiya, lansinli yangsangmida khaleiya chairman kala awui ot sāngarumabing, nathum saikoralila, kala hili rāngarumda khaleiya akhavabing kala ramli khararnao sāmida khaleiya avāvabing, nathum saikorali rimeithuida iwui khayākashi mida lei. Ningshiya, aja hikathā program hili, program kasem atam hili, atam khuimikhavai ilila, shuluk khuimikhavai da hithāda atam samphang ngasakwui vang, matailāk eina ithumwui khayāshi kapaiya Paochem High School wui headmaster kala awui staff bing kala SMDC wui thangbing kala program li shuluk khuimida khalei nathum saikoralila iwui ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Ningshiya. Kānthuikahai school wui shokkahai maram saikorala ithumwui mangāli matuimikahaibingna hāngserkahaina. Kha chi maningla, matailāk eina iwui leihaowui alung hili, hithāda headmaster akhana saklāk eina phaninglaga katamnaowui vang da phaninglaga, kala katamnaowui vang mang maningla, Phungcham paowui vangna da machukmilaga, changranbing chili hokhuilaga thāda otram ngathalaga, hithāda ground semphok kahai kala semshok kahai theilaga, ishiwui headmaster li ningkashi kachungkha phongshokda lei kaji hi hāngngaiya. Kala hikathā atam, kakhui atam hili ithumwui khayāshi kapaiya mayarla mathāshunna amei Ngahanyui. Ningshiya, nana sāmi kahai hi theilaga, kala nawui ming eina ground hi haimi kahai hi thot thot kachida ramnaobingnala, khanuithotnala, nali mamarairāmara kaji hiya iwui shitkasang leichaowa. Kala nana aja, atang i hi iwui ningli, ai thākha hithāda leida khalei hila, mathāmeida sākhavai akshi akshida amei Ngahanyuili iwui shong einala akshida pofura da phaningsāna kha nana ithum saikorawui mangāli ina sāmirākra kaji hi khangashit leokida ringphānāya, ningshināya. Okkapai chila ngasāmirākranu shimkhurlila kaji hi hāngchiphutngai kala nana sāmi kahai hi, nana sāmi kahai hi, aja nana sāmi kahai hiya school wui vang mang maningla, Phungchamli leida khaleiya, Paoreili leida khaleiya, kala Varangaili leida khaleiya, aruila mashitlāk eina ithum khangmu khangshao maleilākla leida khaleina, kha thāsālala, hili mashitmeida, mashitmeida okthuirumpai khavai vangda khara akhava masosangmihaira kho kajipa hi ina nali hāngchiphutngai. Kala thot kachida nawui ningkachāng nana sāngasak khangai chi, nawui ground hili Phungcham, Paorei, Varangaili leida khaleiya ngashanwui phanit kasā atamlila, custom hi ithumwui mashimān kapaiya ngashan hila, apam hili singkala ithum ngashan kala custom hi mashimānla singvārakra kaji hi nali hāngngaiya kala nana sāmi kahai hili ithum singkarakra kho kaji hāngngaiya, shimkhurli ningshihaira, hindanga ithum saikorali ningshihaira. Ningshilāk haira, ithumwui Phungchamwui legal headman li. Ara ithumna excite sālāk kahaiya program akha leida lei, presentation hi Juyarin R Shimreiwui eina ithum laa nganā ngarumsa. Ana atam khuimiranu. chitheimi tamkachida, Avāna kashimān thāda. Leishiya iwui longshim, na kathā katei malei. Leishiya iwui longshim, Vare somida malingmeiranu. Leishiya iwui longshim, na kathā katei malei. Leishiya iwui longshim, Vare somida malingmeiranu. Vare somida malingmeiranu. Thank you. Ningshihaira masot laa sāmikahai Chuiyarin R Shimreili. Aruila ithumna kashi tui hi nganāngarumkhavai sāsa. Ithumwui khayāshi kapaiya Sri Yangya MPS retired headmaster li atam midalei. Aruiwui chief guest chorali, chief guest da henkhami, importance sākhami mina. Ngahānwui zimikhai. Kala haiwuila haiwo. Kala dais lāda khare pung. Matam kayākha school wui headmaster, Ojā Ningkhalem, nang kasukhaimana nai. Haiwui yat kasā rāda aruiwui occasion hi rāktan. Rāda kachung leilei, rāda M Thungmei Kheshi Hungya, ex-councillor Paothing, rāda Yuimi, Paorui chairman, Naongem, rāda Pamthing, Deputy Inspector of Schools, rāda Pastor Phungchemwui Pastor khani, Paorui Pastor, kala M Thungmei Heritage wui headman, Naongem, rāda Ringthing, Additional SP, rāda aruirui present day headman, Thojurum Duri Singh, kala hadai taraga khare pung importance sālākse, sānaobing, M Thum importance sā, M Thum leisai ithum ransin. Khangarān masāna, arui chi kathei thei kashasha chi ngumtuirao. Ina arui chi shasha kharara, attack kathei thei yade. Arui chiwui occasion hi importance samtānlāk kathei se nungwa, ina. MLA wui VIP, VVIP jiblo re. Very, very important officers pungla peiki te panu jai. All India Service wui officer chang ngahānwui. Chang Manipur Service wui officer Ringthing. Arui chi lungthui khamatāna tumlāke. Kha ina arui chi theithei kashasha ngumtuiram jada inja kashakha chi 1959 lada school li haophoke, chikashai. Chikasha, lecture sāsā program la tak piksa chi. Kha chi makhanang seiwo, nathum pharāsha pharakse. 1975 wui mamangla, dangum hang shini pa phangai mamangla, haophok pharāsha sisi school li. 1951 lada, Phungchem Paorei hada, Mashanum UP School jiakha lungkati, 1951. Dangum hang shini pa phangai mamangla, chieina nathum hum pharāsha rao. M Thumwui former headman, ngaire mang pharāsha bai. Chieina nathum jim theithok sā. 1951 lada, Mashanum UP School jiakha lungkati. Hada, Ojā Rangshena headmaster sā, Khenli Mekal ka Khengsan Mungna assistant teacher sā ja, class 3 atem se, 1951 ji atem, Mashanum ha, sum ji ha se. 1952 rāda class 4 tem. 1954, 55 chi apum ban phara school chi thuilāk khamleilel tho laga atyang be. Cha 1959 lada Phungcham Paorei hina school hila langkathing. Private school hi. 1962 rāda government na JP school chi khuikatmei be. NG Rukuina Territorial Council member sākha haina khuikatmeiakha 1962 rāda hei Paocham JP school chi langkate. China 1966 lada junior upgrade sāmbe. Shangshak High School, Maokhat Chepuli tanwui chi, kachānwui, Imremwui jiakha. Himdi upgrade sākha 1966 lada upgrade sābe. Junior High School lada. Thāda ei headmaster sāse 1966 ya. Thāda. Chikum chi sālaga 1966 December 21 lada Longpilawui CRP na Imrem Longthan lada Imsa Lungloshwui camp leise. Chi shukai bakse ma. Twins motor masang sang chonglaga. Kapuchan lada chi Phungcham lada ojā machungli tana khalei nungrumla Twins motor khangpok khai thie. Cho ojā Shangtan vivile. Kala ithum sāla ha headmaster sāmangakha parada pangtong DC da haithum pangtong hui. Lon thelo shumkhina pangtong sākha nganaibaga misai korem so da shebang sābaga. Bomb kap khananga ding chi kayam yong ila khayam da ithum mi mati phung ojā Benson, Vamnaothei Khemrung ithum ojā Yushirong ithum phung yam se ning ye. Imrem mamlei huiroge. Sak thutang chi. Cha kum phung, chi phung ithum me sa ida service katat pa government ne. Service terminate sāmei ba. Cha leren. Thāda 1967 lada ojā C. Pheiri chi. Hadi headmaster sāse, JP school wui. Hai theology katem oro da hai po sangba da, ei JP school headmaster sārui. 67 lada, atung shukha. Chi sālaga nang Phungcham para, Harangla VVF na, Imshiro shada shebang nailaga sātheibaga, ida katuklaga, hailem lokaplaga sā, angyali khulaga habung. Thāda service katat miru beda. Government service chi terminate sāmiru bano. Thāda 1968 lada government nona, yakhakla lateral semester, Higher Secondary School lada. Chi socha chi sā jilaga 1974 wui lada, ei police, MPS competition terga 1975 March lada appointment semphang. Kum phangai police service sālaga, ei chi, eina hapro ja hape. Resign sāpe. Laga education department la ye, ei 1985 July lada ei ha headmaster ye sāro. 85 la. Sa 86 la ground hei semhoke. Ngangka. Katinang re khokhola kabaddi ngareo khai. Hada volley ngareo. Sum hili ko, amei fang sung sum hada contract khol ke sum suk sāse. Chi chenna na ka chi chenna ka hei kasāra pe ne. Hada volley ngareo. Hada kabaddi laga khokho ngareo. Kali se. Lam semlel tho. Phasel ka fak kasā yap that me ka ilem longleng lo singyam na than ka sok chi kang chi buk sem laga upai mi tho. Kupkhriar pangshep ngai thora. Sika sāphok le sālaga ruji. Ojā Ningthemna hai interest khuilaga Imphal la targa minister pungda ta semphang, MLA pungda semphang haina. Pangla hothangna ei chongthei. Tanaolaga haina ngahanyuida. Rana miyak ming haini ya sem pop triple ma jang. Sem pop triple da ngahanyuina 5 lakhs mei jang. 5 lakhs mei jang. Kapai nang no minister pung tur ta da at the time 5 lakhs mei mlan than wo. Lakh thang mathara makun kunoi mo. Ngathei jada ngahanyuina 5 lakhs mei generous sālaga hai philanthropist kasaklaga. Thāda arui chi, ina chukmiya arui Paochem School la league temnao pung. Football ngariu barao. Tangkhul class 9, 10 ya under 5 feet kachung, 5 feet lum chunglaga no. Ngariu shep shep e. Kha Olympic wui standard ko vātpre va. Kha arui no mi tharuk ngariulaga shum sālaga shum lunglang ngariulaga. Football hei romo, mi tharuk bra dia, shum sāra ngariula, langdang lada chek sik sik sāre. Imphal auto chek sim kun lang ben. Kha arui Meirangmei ground hi high school level la dong ngariu pai pring, madan na pai. Atum sāka do, Olympic standard wui ground la shurar sharao. Chakha ina mashak tak to kum thara arung lada samnao si chi, hida kya? Hida demo? Pingai basham shak tak kum thara arung lada standard ground samnao chi ngang arung thum nan. Oh. Thāda chi shak ka thui ku bani. Charu chi asai kore. Sukhangai ro, Ojā Ningham da sungai lako. Hai nang se lak zan, kachāng kado, khanna interest khuin sin. Khanna san sin ground hin. Khanna headmaster na kapu than su, ngachon na kano, ina ra advice ngang se, ro Manipur government wui yojana scheme la do, one village, one ground. Chisi leibana mo. Chi leibana, mati phing sābana, afan ya kakhai lamlai, sura da sābana mo. One village, one ground, just a playground, just a playground hi important sālak san education. Aja ho, game and sports is a part and parcel of education. Game hi sports hi education wui part kasā kaji ka share she. Thāda ro chim nang ron. Hila education kasā kalak e, education wui part nan. Mistri themmeila education. Ngam la sak theile. Chāda khangriu kathemmeila education pem pem. Chāda ground hi maleila ko, lei katemnao pung hi khangriu malei thor ko sakthui vātprao. Ngathemna sile, ngashang sile, samthui thor ko, chi makānna tho. Lasting masāpai. Chap sā he, thuikhai sā zang ko private la da exercise he, tan lak ki mare ran. School atum la da recess khamei, recreation khamei ya atum exercise pisa thuikhai ngang san. Ro kabaddi, kho kho, football nao ngariu pai lak rao ji sik se lei, ground hi ro manageable soran. Even football la ngariu baran. Ground kup kasā hi, tekhamatei, in 1986 la haophok te kum heng mati. Mamang la da ina cha phakhaman mang ji ruji la khangra, i sung sing se yong. Chi thon ya sung ma ko, Ojā Ningkhalemwui phat khana da, karam haila ka ngayui semhang ba ka. Semhang. Ngayui khala chan cha ina mi kasā ka thet se de. Arui Phungchem nang se, Phungchem mai kharong sa je, ngayui Phungchem herva ne, chikse ji. E Paorei herva ne, chikse ngai si le wo. Hai hi, da kya kala da, hai, vila wo ji, haiwui delivery vang, 1985 ma 86 lumai bano, 86. Ei sumla shura shi, ei gari her shi ka afana shi se delivery vang se ji wo. In ei ji khangran sa ka, ei sumla phar se bak se ma. Laga, chāda, ei sani her ka se ka me hang me. Herva nao jo, herva nao jo khon pei lak phung wo. Kajang kat kashi kashi bang. Chi sup sam mai re rao. Tungum heng ti khamamang da mo. Masui le. Chāda, em nem na hai phit da nan se ri kep san Phungchem ma da. Ku se USA khangatei de state wui, country wui, law ya se se. Phara se khai nature, hai chiwui nature rights so citizen no. Hai Paorei citizen sākhare ni. Sākhare. Phungchem nang re kat ni wo. Chāda Paorei nao sāda, nganyui ja tu khan nao san ja Paorei nao san ja hi se, akai pam rel bai. Hai em nem nao, Okthuira kharā MLA la phita nan siri kebe. Phungcham rang dela kutsin. Cha omen hai khamashung si nang si, chi machu jiwo. Hai thiang me hel chi, akhon pe lak si ma. Mapung lam pha tere, parok tar ko ang ye khu ji. Chāda matek khakla, tungum heng dia da, siklak thi he, kakhalat leilaga, sabebemna ithumwui, ithumna shit kase he. Omen he mo, lakshula si kathei wo. Cha aru chi, nathumda, ina kathei thei kashasha kachung, ngahirao aru chi kathei kasha, ina chaka 1959 na haophok kai, ot si, chaka Phungcham herwan, chak si chi, Paorei herwan, chak si, Thuirari, chak si chi, ngahing san si ma, marung kafat ma, nang shilak pan. Ningshilāk haira ithumli kashi tui matuimi kahai Sri Yingya MPS retired headmaster li. Ara ithumna special items khani leida leiya. Khare sāda lan kahao Yingyawui eina kala kakhaneli Shimshang Pheirei. Anina atam mathang mathang khuimiranu. Sachui maiku liangshiyo. Ngani taklo lam rui mau. Nate liang liang ha lang paorum shan shuwa ye. Wo, shuwa lane malung la theng chang chang ye. Wo, malung la theng chang ye. Wo theng chang chang ye tha va lule sok maro pe. Sok maro pe va li semsang leila shaya. Vari semsang phite. O, eine panchok o, shang ei mung tairi ye. Mungra tairi ri, i leishi maiton ra te. O, maru theira yol tang khuisang malungrang ye. Thuiaro, o, amei shang thuiaro. Mani huiva ma rem taiva te hon pamre. O, hiva nao kui leiyo. O, kui leiya ne sa chui sa kui te hon pamre. O, semra taphan pa ye. O, ye, Achao nema, achao kahaka ngaiyo. O, kahaka ngaiyo. O, khongsang sitmeiwo, shangsem ne ngananne. O, khongsang sitmeiwo, shangsem ne ngananne. Ara Shimshang Pheireina atam khuimiranu. Phungcham ramva, lumlao phu ngasan rumli, yangrei ramva, ayet khaung chānyar yarei. Okthot khami ringkhami kumo, mamalaipai pharā thangret sang, ngashanna mi kachivali mayonkhavai khuiserhao. Okthot kachidawui ngalai yomaitonphi, mithot kachidawui yarkhoka amei shang, leishat thingthingna ngaheolala, ngasunglala, aton ashang leisha yameisera. Oh, maton meithuiya. Kahāng khanganā leishat, ngashan ngavei, mashaokhai, mashaokhai, ngarakser. Ameo ningsak, makhuithuipai, mangacheipai, apam hili. Shungmihaowa, leishingrala. Thank you, thank you. Ningshilāk haira, masot laa eina present sāmikahai nani khanili. Aruila kashi tui leidalei, chieina Pamthim Horam DI na atam khuimiranu. Khayāshing yilāk kahaiya ajawui ngahānyui zimik playground inaugurator sāmida khaleiya Tuileising Horam, Headman Phungcham, kala Paocham High School wui journal release sāmida khaleiya ngahānyui zimik, ram hiwui officers bing, social workers, khararnaobing, langmeida pastors, leaders, kala rāzangda khaleiya ramnao saikorali iwui ningkaphā phongshokdalei. Aja matailāk eina playground school hiwui development wui apongli kachungkha hāngrok haira, aruila ila chi hāngpapamluira. Program hi sangkhami vang school hiwui program committee li iwui ningkashi kachungkha miluishitdalei. Phungcham Paorei Varangrai Yangrei ram hiwui meeting point hi Paocham High School na kaji hili mangui sāmara. Paocham High School hi reikasang atam chitharan Yangrei ram hiwui development mataikasangna, pheikar mataikasangna kaji hi i hāngngai. Atam hi information thotlāka. Arui ili nganuimi sārala, awoha sārala, ina makathei kachungkha sir ngahānyuinala hāngmihaira, information na. Kathemnao hiwui eina information hi chungmeida samphang papama. Chimang machila arui khararnao sāda khaleiya officer sākasā Ojā Yingyanala kachungkha hāngmihaira, matheisāmana ithumwui hiwui khararchan background hi. Kha aja hithāda ithum kakazip eina theikhangasak hina iwui ningkaphā kachungkha phongshokdalei. Sports hi mai education akai akha papamai. Hi purely education na, education na kaji ithum katongana katheina. Atam akhali school wui criteria kaja school hi ningkaoda jiakha, khangachaina school hi establish sāpaira masāpaimara kaji hi department kachungkha, department nala investigate kala spot inquiry khavā leipapamai. School hili katam kashiwui vang mang machila sports hi mangā makhuipaikha school hiva mapung makaphā education na jihaokida. Ithumna school investigate kasā atam hili playground masamphangpaira, hili source quarter khikhi mameikhala, hi masākapaira khala kaji hi yanglaga school hi establish sāi. Kachikathā apamli limit sālāk kahaiya school apam samphangakha hiva masāpaimara kaji hi reject sākahai leipapamai. Arui information athishurda khararnao paishonao paliva khararnao kasā hina chungmei papamda ya. Paocham High School hila nganuilāk kahaiya school maningmana, raraira. Raraokida building la raraira, ithum katongana theilei ya. Government na mayangsangakha ojābing china school hi sāhaosa da machipaithukida government na yangkasang vāthaokida school building, school infrastructure va khavāt kachungkha leida. Kha chithā sādala ramwui contribution zanglaga aja hithāda mathingasakla school shimānkahai kachungkha lei. Mathingasakla lingda khalei hi aja ram hiwui ojā sāda khalei kala katamnao khawui participation zanglaga hithāda ringngasakda khaleina kajipa hi i hāngngai. I apam kachungkhali vāhaira. high school kachida, kala even the primary school eina tangdala, playground makhaleiya apam maleiluimana. Playground leisera. Khiwuivang khala kajiva hi education na jihaokida playground hi haimisera. Aja ithumwui Paochem High School hiya 1959 li establish sālaga khiwuivang eina playground masāthukhala jiakha, mi kachungkhana question kasā leisāpai. Kha iwui phap katāli, Phungcham Yangreiram hili UPSC clear masārangai chiwuivang eina aming phokkhavai kala hi yangsangkhavai mapharārangai jihaokida sārākahaina da khui. I mapharārangakha school hi leihaisai. Langmeida Sir Ngahanwui maleirangrakha, mapharāranglakha, school hi lingkahaira kasāna. Kha mahailāk eina, aja ithumwui Paochem High School hili UPSC clear sākahaiya, a pharāhaokida, a clear sāhaokida, awui aming eina playground haimida khalei hi ithum saikorana ringkaphā masotmida khaleina. Matailāk eina school hiwui headmaster, Ojā Nemna, thuikahai headmaster kachungkhanala machukleida kha apong maleithukida masākharāna. Kha ili hānglu jisi kaja arui ina hāngda khaleipa china. UPSC clear sākahai ana playground semminaora kala awui ming eina playground hi haiminaora kaji plan khaleiwuivang hikathāla da khui. Ojā Nemna, education hi a khangareo rangareo phungda. Ojā Nem hi football la, volleyball la katongli thāda participate sākashapa headmaster akhana, chiwuivang eina playground maleikha hiva school hiya education mapung makaphā education thaolei chieina hiya makhalei masāpaimara da ana machukshoklaga plan sālaga sāda khalei ari masot kachungkha milei. Chieina ana contact kasā eina aja Sir Ngahanwuina mathānthup eina hithāda ramwui vangna da contribute sāmida khalei hi ithum saikorana aja Ngahanwui kala ashi shimkhurli masotmi phalungki kaji zimiksho da khui. Aruida taida khalei program hi kajiva incomplete tumamei sākida khalei hi ana nganingda lei, ana nganingda khalei hi hili Paochem High School ojābing kala katamnaobingna initiative khuilaga ana sāmiki kaji hi, hina, hina kaji apam pa chi, kala spot pa chi, kala hiwui asan are tapai kaji kathā tapai katong chi yangsanglaga ana sām complete sārāhaora kaji hi shitkasang lei. Atam akhali Paochem High School katamnao machungmana. Hina phangā tharuk hina or 20, 30 hina football kathāda khi ngareora khala machipaimana kha. Atamwui ringsang athishurda katamnao chungsangra, chimang machila athangna ina ishiwui headman wuina information samphang thākha, school hila upgrade sālaga higher secondary school ngasāhaora, katamnaola chungsanghaora, darkarla sāmeihaora, maintenance la mathāmeihaora, chiwuivang eina ithum kachihān chi chuilāk eina lei. Ina hāngngai khanao sāda kajiva, shokda khalei saikora hi, ithum saikorawui cooperation zanglaga Ngahanwuina sāmida khalei hivang, ningkashi masot chuilāk eina mida lei. Ara playground hina ithumwui phāmeikap kaja, Phungcham Paorei Varanglaiwui kha akhamang sādala, apam akhali sports conference kathā phungsāla ground mapeikha, kala ground hi himang hin masāpaimara jiakha hi ringriupaida. Kala kha kathum hina, tang kathum hina, khokkha sāda sports kachikathā sports akha organize sāpaida khaleina. Chiwuivang eina, aja Ngahanwui playground hina productive sālāk kahaiya education akha sāda reikasang ngasāranu, kala Ngahanwui kala ashi shimkhur saikorali Varewui sokhami ngasāranu, ningshilāk haira. Ningshihaira kashi tui matuimi kahai Pamting Horam DI li. Aruila presentation hi leida leiya, chieina Rorngamlana atam khuimiranu. Ningshilāk haira presentation sāmikahaiya Ror Ngamlali. Ithum atam hi kupsang mamanda leiya. Ringphālāk eina kupsang mamanda leiya. Ara hina khanaowa kashi tui sāda Ringting Hongchui Additional SP li atam mida lei. Oh, khayāshi kapaiya Ojā Ngahanyui, IRS Joint Commissioner, kala awui avāva, Phungchamwui headman, kala legal headman, Wungnaongam Horam, Ojā Yangya, MPS kala retired headmaster, Ojā Pamthing, DI ADC Ukhrul, Paorei Phungcham kala Varangraiwui chairman sāda khalei saikora, kala khu kathumwui church ngatei ngateida leida khalei pastor, catechist bing, social workers bing, ramwui khararnaobing, avāva kala ngasotnaobing. Ajawui program hili ilila invite sāmida, matailāk eina Paocham High School wui headmaster Ojā Ningkhalem kala awui ot sāngaruma ojābing athumna invite hithāda sālaga program ungshung khangasakwui vang kachungkha ningshi. Ithum hi ot kasā progress kasā, progress leikhangasak kaji hi thāda, ot ungshung khangasak kaji hi saklāka, mapaimana. Ground hi kasem hi eina, thāda tuntun shanshan zatkashang, zatshang, zatda kasā hiwui ngalang kazār, kala hiwui eina pheisāla tingkahai kachungkha leitreira, ot hi successful sāngasakra da. Kha hi katonga hi matailāk eina Paocham High School wui arui headmaster sāda khalei kala ashiwui ojā staff bing katonga athumna zanglaga hotkhanāwui vang eina aja program hi ungshungnei da khui. Ithum matailāk eina yarui mirinliva public places kaji hi important sālāk eina khuiya. Thāda yaruiwui vang apam ngareo ngahān sākhavai, o chānjam sāda yaruiwui apam, ithum individual wui va hiva private wui shim, private wui kayāng va chiva ithum yarui ahupvana mashichinpaithu kida, yaruiwui da preserve sākahai, yaruiwui apam da thāda earmark kasā kaji hi important sālāk eina khuiya. Chānjam sāda iramwui hili primary sub health center leidalei. Ina marakli makānkha, yo da iramwui hiva apam teonaiwei, apamla machānamwei. Yaruiwui vang da iramla, Phungchamla, Paoreila, Varangraila katonga kakhanang kazā leikhava hili rāki kajina. Naoda PHC, Primary Health Center upgrade sā chieina doctor permanent eina khani kathum leihaora. Kasom Khullen i shikha Kamjong district li pamda kajili yaothuivākhava doctor hi mati thālei primary health center li. Athum mi khanini eina rotate sāi. Nurse hi phangā tharuk lei. Da, chithāda leihaoni jiakha doctor hi kali pamni khareng. Laga ithum kakhanang kakazānai da rālaga gari eina rāra, kakhanang kakazā gari eina phungrāra, kali parking sāra. Khiwuivang eina apam hi achakshili mihao khareng da i marakli makānkha thāda phaninga. Da ithum public wui yaruina shichinki kaji chibing chiva mashālāk eina, thāda visionary leilāk eina apam hi preserve kasā, khaishok kahai kaji hi important sālāka. Paocham High School hi aja, arui hi katamnao teolāk lei. Ithum nganuidalei khava ina phaningkhaung thākha, malinglāk eina thāda phaningunga i, katamnao kayākha chikathāva matheimanei kha, athang ojā Yangyana kahāng thāda khokho eina kabaddi thang reokhavaina chi. Ojā Kulachandra da ishāyi shiwuili, ishāwo Shimriyo shiwui, Shimpharali pamsāda, ana yang eina khokho kabaddi tamkachithei thā chi phaningunga. Thāda Meitei ojāla kachungkha leilaga lumlaolāk eina leisāthai. Ithumva khanganui vānganuisai. Kha thālala, chithāda phaningunga. Government wui policy ngacheida, government na good governance kaji chi rāhaoni chiva, ithumwui government wui school katong hi mathāunghaora. Khiwuivang jiakha country kachungkhava thāda government school na mathāmeida private wuili. Aruila university li, India li university kala college kaji hi government wuili admission masamphangkhararbing china private li vā jida. Government wui hi competitive sāna jila, government na own sā. Chānjamsāda Delhi University jihaosai jila, government wui college na. Chibing chili admission masamphangkhararbingna private li lakh lakh pay sālaga vātam jila. Kha government wuiliva subsidize sāhaomo. Chānjamsāda medical college li tamra jihaosai jila. Arui Imphal wui RIMS kathā, JNIMS thāli admission samphangrarkhava zingkum akhali thāda awui expenditure chi hostel wuila zang, admission la zangsālaga thing 500 shikhamrai, zingkum akhali. Kha, chili admission masamphangrarthukha private li Shija Hospital thāthāli vātamni jiakha lakh 9 lakh 3 rātāra, zingkum avuvuli. Yang, o, zingkum avuvuli maningla course MBBS wui kakup chi. Thākhameina engineering la chithāi. Ayarliva government wui college, government wui institution kajibing hi thāda hi ngapaingarok china. Chieina iramwui Paocham High School hila chikathā atam rārāsāra. Chikathā atam tharan ground mathāda malei. Thāda infrastructure chi expand sākhavai maleikhava, arui thāda preserve masāsāni jiva, naodava khipāna thei iram pānshang mamānlaga private na khuiserra kasāla shokra. Thākha space malei tharan ithumwui institution akha chi proper sāda function masāpai jila. Chieina aja thāda Paocham High School wui headmaster kala awui staff na hotnalaga, Ojā Ngahanyuiwui shimkhurna hithāda chikatmilaga, thāda ground hi expand sāmikahai haokaphokna chi. Athang ana hāngdalei, ithumva Delhi li ngasopam sāhao, ina rarmeihaoda ana amei ringthing, amei ringthing jihaida ithum ojāla mahomna. Thāda ila Ngahanyui, Ngahanyui da ho. Thāda Delhi li thāda ngasopam kahaida yang, kha otpamva ana hakmeikharda khaleina da. Ithumwui protocol liva ana hakmeida khaleina da yang. Ana athang kahāng usta hi kupkasangva, ithum chi ngazek mamānda lakh 9 la kaoki jimaida da hāngdalei. Da ithumwuili individual hithāda sāmi kashap, yang, hithāda sākashap, thāda kaji hi tanglāk eina leida khaleina. Public Services Exam pass sāda khalei kaji hi, thāda tanglāk ithum Tangkhulwuili chāmsāda IPS kajihaosi la. Police department li policy makers hi khipā rong do, thāda IG level wui above bingna thāda decide sāserda khaleina la, law and order wui issue. Police station hili shosa, jurisdiction hili zangsaksa kaji hi kachungkha athumna decide sāi la. O, Sir Worngam Ningshen da Kangpatnao, 2007 li pass kasāna. Chiwui thili Tangkhulli akha mashokrarlangai. 2007 to 2024 kahaira. Yang, zingkum maku kāki jihaira. Hili Tangkhul, thākha aruiva ithum film sārang jila, jiakha Tangkhulnao IG level li khaleiya da. Tangkhulnao pass sā khaleiya da. Kha athum retire tākahaiwui thiliva, Tangkhulnao akha malei jangmana yang da ithum feel sānaoki jila. IAS ngachaili Worshang Hungyo da iwui ngasotnao akha, inila classmate sāsa Delhi li, ithum UPSC wui interview la ithum vāngarumma. Ana last na. Awui thili khipā pass masāranga. Chieina arui changva athum hi secretary level li leida, thāda policy makers chili ithum Tangkhulnao officers khaleida, policy makers kha school wui lapai draft sāda khalei katonga IAS bing, MCS bingna sāda khaleina da. MCS va naomeida promotion kāman chieina vāzangnaora. Kha rules and regulations, service rule katonga state wui policy makers bing hi arui bureaucrats na kasemda. Politician bingva vision chi thāda chitheimilaga, ai chithālu, chithālu da decision makers manei jila. Kha ithum hina bureaucrats hina permanent executive da chingkahaila. Jiakha ithumva 25 years, 30 years, 35 years, nganuida kazangbingva 40 years la service sāki jihaomo. Chieina continuity government, government hiva Congress na aja kākha ashiwui sāngai policy chi implement sā chi bureaucrats bingna draft sāserkahai, MGNREGS chila, PMGSY chila, bureaucrats IAS bingna draft sāserkahai rules plan semshokkahai chi, politician na ai hi thaokhui da choose sākhuilaga decide kasāmanei jila. Kala next li BJP kā chieinava Congress na kasābing chi katonga nothailaga BJP nala kasāluipaila. Kha chila IAS bingna draft sākahai ngachai chili option chi choose, ai hithāda sāhaosa da decide sālaga kasāmanei jila. Chithāhaoda ithum bureaucrats hili permanent executive ho jila. Government continue sākhangasak, society function sākhangasakpa chi ithum bureaucrats na kasānei jila. Ithumwui India hiva thāda democratic society li okthuihaokida ithum hila khangachā opinion la diverse sārak chinda. Society akha function ngasā kaji hi kapai maning chinda. Thānda khalei, any, thāda dharmarinwui lapai, secular society lapai, thānda khaleina bingna sāda khalei hi pailāk maji chinda. Jiakha democratic society li leihaoda freedom of speech leihaoda kachiwui kaphaning chieina sāngai sārao mayang. Kha society li thāda ithumwui democracy wui khamathā akha hina. India thā hi democratic society na da country kachungkhana marakhaliva matakhak kahaila lei jila. Khiwuivang khala jiakha India hila diverse sārak. Amartya Sen longwui lairik Argumentative Indians da kapā chikathā chi, lairik chikathā chi pākhava, Indians hi thāda argument sāpamshon, ngaphat ngayat sāpamshon jila, kachiwui kaphaning sākhui chaonokra da yang, ngakhunda ngarok hithāda sā chida ithumwui Indian society li. Kha argument khalei chi, ithumna mathālāk eina harness sākhuilaga, best bing chi phākhuilaga function sākhava India thā hi kapai maning thāda society la mathālāk eina reisangpaira kajina jila. Thāda arguments chi kachungkha khalei chi diverse sā chi phāya jila. India na election sālaga count sā hi zimiksho thangkhali count sāshap jida. India wui population hi 1.3 billion lāngkahaina jila. 1.4 billion kahaira jila. 1.4 billion kāda khalei hi election voters vote sāda khalei hi 700 million lāngna vote sāda khalei thangkhali EVM shichinhaida, EVM chieina thangkhali count sā jila. Yang, 700 million lāng, 800 million shuka hi thangkhali count sāshap jila. Laga result hi thangkhali declare sāshap jila. MP wui election sā atamli. Yang, United States kashunglāk kahai country china October li election Donald Trump na yuira chi theisāla count sāvui jila. Vote chi count sāsālaga December thāli rākupnaowa jila, counting pava. Europe katonga, European country katonga eina America katong ngarumlaga India wui voters na chungmei jida. Chieina athum country na matakhak pava, yo, ishi country akhawui nao election sā hi eina tangda saklāk eina sāi. India na thangkhali kathāda count sāshap jikha yang, phangā thang vote sang, laga thāda phase phangānaoli vote sang, laga thangkhali kathāda count sāshap jikha yang da EVM kasing hi thāda mathāi chisālala democratic society li pamhaokida Congress na makākumva EVM hi mashinluisei, hi eina rig sāhailei. EVM hi eina BJP na kākhuikahainei da khetrai. Next time Congress na kākahai tharan, EVM hi shichin eina Congress na ngathumda vote sāsangkhuida ashina kakānei da BJP na khetluirai. Democratic society li pamhaoda yang. Kala democratic society wui khamathā akhana, chāmsāda Russia thā hi, Prime Minister, President Vladimir Putin na ashiwui constitution li thāda term khani chida lāngda maphungpaimara da sālaga ana phungvā, laga constitution amendment sāluilaga term kaphungvālui, phungvā. Constitution chi amend makhuirāpai phungthura, chieina term akha ana thāda president masāluira khangatei awui close friend akhali phungngasaklui. Laga next term ana unglui. Laga constitution amendment sāda autocratic system hi rā chila. Autocratic jiakhava Putin na awui kaphaning mang eina sākhuira da, awui kaphaning chi sākhui chaochaora da kasāwui kathā hi kharā lei chila. Russia thāli yang, chāmsāda country kachikathāli, Korea kathā jaosei chila. O, country kachungkhali chithāda autocratic sālāk kahai country lei. Kha India liva chi masāpai chi, democracy sāhaida, vibrant sānaida. Chivang eina mungda khaleiyabingva chilila, athumna henna sākahai tharan, athumwuili hi nguidalmo da ithumwuili, ithumwui democratic, India wui democratic system hiliva, ithumli teowa phaningkhui ngasaklaga, sāhenkahai hila, khalatta mashungkhui khavai chance mi chila, India wui democracy liva. Yang, chivang eina India wui largest democracy nei, democracy nei da ithumna thāda India li kaso kaji hi, Western countries bingna India hi hiyākha rot marat sālala thāda function sāshapchinga da thāda kaso kaji hi chili khaleinei. Iramla diverse sālāk papamei. Arui ground kasem hila kachungkhana khet papamdalei, kakhetla khet papamrā sāra, kathāda ngahānyui zimik ground jiao. Awui own sāhaokila chila thāda makashok maningmara. Thāda shokra sāra ila, kashokla shok papamdalei yang. Da diverse sāhaora, iram hi. Iram hi democratic society li okthuihaokida, kachaowui kaphaning chi share sāngarokna chila. Kha public wui vang kachipāna mathāmeithui, kachipāna mathāda lei, kaji chi kashap eina tangda, at the end of the day, yaruiwui vangnei, jiakha, chipa chi thāda accept sāthei khangarok. Kala i eina awui opinion hi ngatei sālala, thāda accept sākhavai points pa chi, chili thāda zatvāngarok khavai sāsei kaji hi thāda hāngngai iva. Karl Marx rongna thesis, antithesis, synthesis jidei. Society hi chingri eina pamshonna majimara. Idea akhali zatda khalei chili, chili against kasā group akha rārā sāphungra jidei. Chieina chi khaniwui idea chi ngatakngarok, ngatakngaroklaga khani chiwui eina mathāmeikap kaji points bing chi khuilaga khamathā society chi zatvālui. Kasāngkha zatvālui chieina chili against kasā group akha rārā sāluira. Laga chi ngaphat ngayatngarok roklaga khanini chiwui eina point khamathā chi khuilaga society function mathāmeida zatvālui. Thāda kathar dhar shoklaga zatvāi jidei. Society hi conflict makhalei mangavāmana wo. Chingri shon eina zingkum thāda tharāmaka vāhaora kaji hi pāksāda maleimana, ya, any society li. Kha opinion ngateingarok haowa kaji eina ithum hi thāda ngamung shaolaga kasā chipa chi maleikhavai opinion khangatei chiwui alung chili ngachamna khavai khuirā kathei kaji hi ithum katonga thāda tamsei kaji hi rimeithuida hāngngai. Khangatei akhana, ithum thāda education kaji hi Paochem High School wui eina kachungkhala produce sāpamhailei. Kala khare ithum nganuilakha ina vibrant sārāngai leisai chi atam chili Paoyi thāthāla matric hili rāthai wo ina katheili. Kala khare atamliva Talu thāthāwui mila kachungkha khongnai khabingla Paochem School wui eina rāthākhuisai da hāngngai. Da ithumwui society reisang khangasak kaji hiliva education hina thāda foundation akhanei wo. Chieina country kachikathā katongana, thāda India li, arui okathuili company hakmeithui kaji, Thāda USA li jaosila, hakmeithuida leida khaleibing kachungkha hili Indians naona head sāda leida. Yang, Google jaolo, Indians naona head sāda lei. Yang, thāda bank, Citibank jaolo, thāda kachungkha thāda yang, khareli Pepsi jaolo, Indian naona head sāsai. Arui Adobe, Indians naona head sāda lei. Microsoft, Bill Gates wui company co-founder akhana, Indians naona head sāda leida aruila. Kachiwui eina kharā khala jiakha, thāda ithumwui education khamathā eina kharāna jila. Athum hi kachungkhanava IIT kathāwui products yang, IIM kathāwui products. Thāda Center of Excellence da education khamathā institution wui eina tamkhuilaga chiwui vang eina kashok eina athumna top company, corporate company li head vāsākashapna jila. Silicon Valley, USA li khalei Indians bing, oi, Indians bingva bright sālāklaga, best of the best minds bing chi Indians manglaga, chi jila, shapshinaobing eina tangda yang. Chieina, ithumwui ram hila reisang ngasaksei jiakhava, ithumwui naongarā, ithumwui khanuithot youths bing, katamnaobing hili, best institutions bing chili, thāda Center of Excellence wui, IIT kathā, IIM kathā, thāda yang, chikathā chili vātam ngasak khavai hi, ithum avāvabing hi hotkhana darkar sai. Kha chikathā chili mavātamrarthura jiakhava, ithumwui thāda ground level liva ina phaninglaga, ground level li ithum mi kachungkha leida khalei hi, second rung, third rung chilila mavātamrar sālala, thāda ithum vocational course kathā hi kakhuila darkar sai da khui. Vocational course jiakha kachichāwui area of interest chili training khavā, yang. Chāmsāda ithumwui society liva ram hili pamda khalei kachungkhana thāda lui vāda khaleina. Shimrak shākhangachai chili hangchikova lui vālaga okthuida khaleina. Hangchiko china zingkum akha lui vālaga okthui sālala, hangchiko china iram katongwui heiwun, iram katongna zingkum akha zākashap produce masārar jila. Khiwuivang khala jiakha ithumna kashak kazā shaizāda khalei katonga kachungkha import sānda, Ukhrul yangla, thangthangwui shaizāda khalei hi ayarwui eina khuiung sāranda, Meitei ngaleiwui eina khuiung, Dimapurwui eina khuiung, Assam eina khuiung sāranda. Phaningla, chanam, machi, kasāthei, kasāthei ithum, kasāthei nui marokva ithum ramliva, ram produce sāshapa. Kha kasāthei akar Ukhrul town li yorda khalei, zingkum peida kasāthei nui samphangda khalei chi ayarwui eina khuiung sārna. Chanam ayarwui eina khuiung sārna. Ithum season chimangli kashokna. Sam jiakha government na NFSA rice kachāng kachida yaodalei. Sam jiakha ayarwui eina khuiungna. Harsā, seisā jiakha Burmawui eina khuishok sāra. Hoksā jiakhava, arui Kakching, Andro, Sekmaiwui eina khuikā sāra, arui Assamwui eina khuiung, arui Dimapurwui eina khuiung sāra. Yang, hokla kachungkhana kaitla, kha zingkum akhali mashai ngachanglaga. Sugar, thāda biscuit, katonga ithumna thangthangli shaizāmangda khalei, athei ru khamang katonga ayarwui eina khuiung. Thākha mi shākha, shimlak shākha hi hangchikona zingkum peida ot sāsālala, ithumwui zingkum akha, zingkum tangkhai zāshapla produce masārarmana jila. Hi khiwuivang eina kharā do? Education makhalei einala. Khiwuivang khala jiakhava, developed countries liva, kachungkha country kaikhaliva 2% mangna lui vādai. Mi shākhangachai chili shimlak khani mangna lui vā jila. Laga chi, amei ayur katongava produce masāmana, kha thāsāla country kateilila export sāshapa jila. Mi khani shi mangna lui vā, US thāliva 4% thāna farmers na wo. Australia, New Zealand kathā thāliva 2% mangna farmers na wo. Laga athumna produce sā chi country chili mashairarmada khangateilila export sā jila. India li chāmsāda Punjab, Haryana, yang, UP, Eastern UP, chili sam produce sāda khalei chi, Andhra Pradesh, state mati phangā hili produce sāda khalei chi, India katongli ungri dei. Ukhrul district wui godown li kachāng kachida sampek kayā ungdalei. Chiwui eina khuiungser dei. Chi khiwuivang eina kharā khala jiakha education leida farming kaji hila business na da khuilaga thangthang zākhavai i farm sādalei majila, I farm kasā hi business sākhavaina. I entrepreneurs na. I businessman na da khuilaga ot kasā vang eina, ana produce sāda khalei chi country kachungkhali thāda export sāshap jila. Da chi education eina rā jila. Laga developed countries bingna 2 to 4% na lui vālaga athumna export kachungkha country kateili sāshapda khalei chi. Chi mechanize kasā vang eina kharāna jila. Mechanize jiakha mina mavāluila, machine rosangakha, mi shākhana ot sāki kaji machine akhana ot sākhangasak. Chithā vang eina kharāna jila. Da hi ithum training, vocational course hi darkar sāi jila. Chāmsāda iramli zingpeida mi kachungkhana har kaida lei. Kha harsā hoksā i Ukhrul eina khuitātā jida lei. Ukhrul district katonga mi kachungkhana har kaida lei. Thang kachida Imphal wui eina har khuikādai, gari trip eina. Imphal mazatpaithura jiakha Dimapur shong eina khuiungdai, TI trip eina yang, gari khak trip trip eina da khuiung kachi thangthangli katattāda khaleina. Hok chi thangthangli kapai maningla katattāda khaleina. Sei hi thāda Kamjong vak vāyangla, thāda marakli Kamjong vak vākha, gari LP truck avali sei 12, 13 thum sanglaga thangthangli khuiungda khaleina jila Ukhrulli. Chi seishim khu ngateiteidali chai vālaga katatda khaleina jila. Import mangna jila. Yang, ithum hiyākha zingkumpeida va ot sā, kha ithum mashai zāshap va produce masārarmana jila. Hi lairik makatam eina kharāna wa. Chieina har kaira jiakha va, har kaiki kajipa china lairik matamla kaihao. Aramva, kateonao kaithei maman, kaithei mamanlaga scale kā chieina, har shākha kai chieina, shākhani kai chieina, thangkha har maorarlaga chup thimihao. Chieina ai har kakai hiva madarkarmana. Jiakha har kakaiwui training makhuirangla, har kakaiwui lairik mapārangla. Science and technology hiva, science hiva, empirical evidence leilaga, practical sāluilaga proof sākahai chi, chiwui knowledge chili science wui knowledge jidai. Chieina science kaji hiva, ithumna har kakai jiakha va, veterinary doctor bingna thāda experiment sālui, ari apply sāluilaga, apam kachungkhali proof sālaga mashungkahai. O, har anao sida khareuda, zimiksho hiyākha ari kapmi phungki kajina. Oi, hi iri kakai kha, har mao marākazā khavai ari hithāda miki kajina. Hoknao chili, hithāda iron 11 days li kapmi kajina, 5 days li kapmi kajina. Chiwui thili immune, thāda vaccination hithāda sāmi kajina da science na knowledge hithāda apam kachungkhali proof sālaga knowledge mashungkahai science and technology wui knowledge ithumli khuiunglaga chi implement masākha, ithum hi thāda chamlaga leishonki jila. Chieina har kaira jiakha harwui training vāphungra. Science wui knowledge chi khuilaga ungphungra. Agriculture hila kachungkha science, agriculture hi science dai. BSc Arts majimdai, BSc Agriculture jidai. Chieina hok kaira jisālala hok kakaiwui training mathālāk eina khuilaga kaira, chithākha va expand sāpaiki jila. Thākha iram shimlak shākathum, Paorei shimlak shākathum lāngda leida khalei hi, shākhani shikhana hok kaida lei jila. Kha zingkum akhali mashaichangmana jila. Yang. Kha chi mi akhamangnala hok kakaiwui training mathālāk eina vākhuilaga ana vāungkaini jiva, ana thinglāngda kaishapra dai. China li first hok kakaiwui first billionaire akha leidai. Awui hok kakai khavai shim chi story thāda 50 lāng jina. Upstairs 50 lāng jina hokmang kaida khaleina jila, hok farm sāda khaleina jila. Ala ithumwui thāda face sādai. Hok thāda maku shukhai naophok, hok maorarlaga thimi sārao. Laga scale kālui, loan khuilaga hok vālosanglui, hok maorarlaga thimi sārao. Chieina siam lairik makatam sāpaimali da veterinary thā vātamkhuilaga, apreivula veterinary doctor sālaga, ani tam mamanlaga hok kailaga ara billionaire, hok kakaiwui billionaire. Jiakha hok kakai chi awui vang business profession akhana jila. Da ithum hi chithāda sākhavai sākila. Thingrong athei shirai ringna jisālala, athei shirai chi ringsanghaikha haiakha china hai un ungmaraora jila. Champra ringi jaosei da. Avocado kachungkha lingrokda rei jila. Thāda masāmathāmi, laga ari yangmi ran mayangmi, aku kachi para rakra chi mayangmi, ajakum aku akha rā phrusang. Farm sāthuihaoda, ngarai kachā avocado wui arong chi shākha shākhani leihaoda, zingkum mava, avu akha china, Aga tharā phasang chi, tharā china, tharā rāphasang kha aga chi shākha leihaora farm chili. Khup thihaora, yongchakla chithā pam, matamkhui chieina neila. Chieina naongarābinglila thāda ramnaobingli interest leidalei khava, hokkakei interest lei jiakhava, na training vāphungra kaji hi ithum thāda naongarābingli hāngchitheisei. Khaikei ngai, kala kakei hi interest lei jiakhava, training vāphungra, training vāla na khalatta zākhavai, shakkhavaiva samphangra. Kha ramli supply sāshap, yang Ukhrulli export sāshap, thang kachida Ukhrulli TI trip khanini, Punjab National Bank chi ngaremchang chili, khai khor chi, chili TI trip akha, Avu market area chili TI trip akha ta, chieina mayangnaobingna maningla Tangkhulnao pangmangna sāda khalei, thangthangli khai Meiteiwui eina kāda leidei, thangthangli trip trip eina kāda leidei. Ta chithāda supply sāmishapa, ithumli akhamangla leini ja, shimkhur chi kayā shāngsangra. Ramwui thāda lansin hi kayākha mataisangra khalei chila. A kashāng chi, a shiwui shimkhur mataisang papamra, ramlila ngaironda thāda purchasing power chi mataisang papamra chila. Atheirong kharingpalila training vāngasaksei. Training mavāla thāda trial and error eina sāshonakha success masārarmara. Ta education kaji hiva powerful sālāk kahai tool na wa. Chieina ithumna athang IIT thā, IIM kathā, IISc kathā thā, Center of Excellence li mavātamrar sālala, thāda vocational course kathāmang, 3 months course kathāmang, 6 months course kathāmang, atam kachida DC office wui shong einala, DRDA einala, ngatei ngateida, arui Manipur khikha MRSLM jimaidei, Livelihood Mission pa shiwui through einala, DRDA hall chili kachāng kathum thumwui training michingri dei, iramnao kayā rāzangri khala, iramwui WhatsApp group thāthāliva marak marakli forward sārāmi, kha rāzangri kha marāzangri khala matheimana. Chithā chi important sālāk eina wa. Chi ma training mavākhuila, kachāna sākahai jiakha trial and error eina, as hoknao rākazā chieina akha sāmiyang, laga ai shimam thamna jiakha akha sāmiyang, akha sāmiyanglaga, thāda hakkasang mangvāla leiki jila. Ta chieina, thāda education hili importance mikhavai sāsei ithum. Chi maningkhava ithum thāda, tālala thengthuda eina thāda iram thāda chamkot eina ithum hi leishonmara. Khu katei kachungkhali ngashan yangkhava, thāda shimpan rampan hi iram hi lansinliva ngazan papamhaida shim sak chi sālala iram hi kachotali zang papamda lei. Thāda ina marakli, ipreiva shi, ipreiva Longpi Khullen na. Aramda kha, yu, da kathāda Longpi thāthā eina hiyākha matai chi khayang jina wo. Thāda shim kasem jiakha mathāmeikharda semser yang. Thāda phanit phanao akha rā chikat khangarok jiakha mathāmeikharda thāda chikat ungzang yang. Ot akha sā jiakha thāda rākachikat chi. Matakhakna jila cheya kathāda ungzang chi khayang, kathā chi khayang da thāda yang. Christmas decoration jiakha thāda hishong hishong khuishoklaga thāda mathān sāshap, lansinna leimeihaida thāda sāshapna jila. Da shimpan rampanla, amai, kachangkhatva iram thāiva, shimpamla mathāshun, thāda shim mathālāk lāk eina sāserni jiva iram hi, thāda yangkhangaili zangki ji. Cosmo Festival thā sā chieina iram hi tharsang, mathāsang kharda theihaira katheiva. Kha cham papamhaoda shimsaknava mamathārar papam, iram Paorei pava yang. Phungchamnala mathāmei papamda lei. Da hi ithum hi lansin kachot eina kharāna wo. Da chieina kashap eina tangda ramnaowui kathem, themda khaleibing chiliva institution khamathā chili vāngasaksei, chi katom khavai sāsei, kala apong chi phāmingaroksei, ithum khararnaobing tamkhuikahaibing, area area li tamkhuikahaibinglila ngathingngaroklaga vākhavai sāsei. Kha chili mavārar sālala, class 10 pass mang sāsālala, 12 mang pass sāsālala, vocational course kaji hi, skill development wui vang vocational course wui training khavā kaji hi, hi important sālāka chieina, hiva hi, hili thāda ithum avāvana ai akachanga maningmana da makhuihaisei. Hiva hi thāda khamataiya akhana da class 10 nao pass, 8 nao pass kasāmangbingnala vāpai yang. Chieina chikathā chili vāngasaksei kaji hi Hānglaga aja program hi host sāmi kahai vang, arui Paochem School principal, headmaster kala ashiwui staff bing katongli kachungkha ningshihaira kaji hi hāngkatang haowa, ningshilāk eina. Ningshihaira Sir Ringthingli. Ara ishiwui program hi kupta mamanda hili kachishāda kasāhaoga. Ishi school na journal, kumkumwui journal shokda khalei hi ajakumwui hila nathumna khangachon sāda lupā 200 li masuidala milaga journal hi kakhuimilu kaji hi nathum katongkhali pokhangaina. Arui atam hi Madam Wantharli mida lei, ana atam kashi khuimiranu. Awungawui khamayā eina arui laa sāmikahaibing chili ina pānglan nao kateoteo mingaida lei. Nathumna rākatomkhamiwui vang ningkashi ringphā phongshokta. Ashina tarākha yaotaira. Aruiva ashiwui term maningla headmaster kala awungawui khamayā eina ina pāngsin haoga. Chieina hibing hina kashokmilu, khare sāda Yaruikhon, chiwui thili Phungcham Khararlong Pashi, chiwui thili Lankahao Yangyā, Shimshang Pheirei, Chuiyarin, Rolngamla. Athumbing china ready kasā mihaolu, khare sāda Yaruikhon Pashina kharang lan mihaolu. Ningshi thabar kho, inshallah, chithui thabar kho. Laala khamathā phoksang mihaira, naomayarali. Chieina Phungchamwui Khararlong hiya, ashina aruirui kapkakhui maningla, iramwui kharar lālāka. Cho, ningshi thabar mo. Chieina, achon ran, Lankahao. Hi zimiknao ngalāna, Yangyāli phuvākahaina. Ana khararnaowui ngachaili kharar laa sāmikahai chi kayākha leishihao. Khararchan chili awui laa china mashungkhuimi chi chang. Ithumva thāda note thāhai, kha sorsanglaga Shimreishang Maitom chiwui khararchan chila shokda lei. Kha laa chieina nganākha chi horzak kahai mashungda lei. Chieina Shimshang Pheirei. Laa sāthei thāra. Laa sātheina nada lei. Chuiyarin H R Shimrei. Hiva iram ngalā Somdalli phuvākahai dala. Ngalāva hi laa sātheilāka, iramli honda chiyākha masāthei chi thāi. Ukhrulliva laa sāda chonhailaga awui laa sā hi mi nangnangailāk chi dala. Mahailāk eina Phungcham ngalā hi lairik kathemthemva pharāiwa. A hi matric lila, kala khangateitei competitive exam lila district kakhoi topper na. Chuiyarin R Shimrei. Avāvali Alpha hoiya. Avavali Pamyaola Horam, aruiva Ronru. Vairama. Ara, Rolngamla hina school hiwui katamnao. Ya? Khi shangnao thei. Na. Ningshinai. Thanai. Laa sātheina ramo nava. Nawui laa sākhon chi nangailāka chang. Nangailāka. Cho ningshihaira kho, nathum tongli. Ningshilāk haira. Ara ningkashi tui hi Chinaongam Yangyā Chairman Paorei Village na rākhuimiranu. Moderator na atam khami vang ningkashi kachung phongshokda lei. Chodai chang. Atam sāngda makhuimara. Aja ngahānyui zimikwui crown inauguration kala Paochem School wui journal release kasāwui program hili rāzang kahaiya miphu saikora kala matailāk eina ithumwui inaugural wui chief guest Tui Singhoram, ningkashi kachungkha midalei. Ithumwui crown wui donate sāmida khalei Ojā Ngahanyui, Phungchamwui vang aman saklāk kahaiya naomayara akhanei. Ithumli ana kashok kazang tammida khalei, hāngchitheida khalei hi mi kachungkhali shākhuingasakngai jinei. Ningshinaiye. Phungchamwui lanlāke. Awui lanna yangla khuishokmilaga ithumli chigatda khalei hi Varena makhavāta sokhami tāshungmiranu chi hāngngaiye. Kala awui ava sāda khalei, avā sāda khalei, ningshilāk haira kho kaji hi ithumwui Central Court wui through eina hāngngai. Chieina ngasoda hāngsangda thaoke. Hikathāwui program hi Central Court nala ngarāndalei. Hithāda ithum Phungchamwui kathem thangkhamei katongli hosanglaga felicitate sākhavai akha ngarāndalei chilila nathumli participate sāngasakngaiye. Ajawui program hi mi katonga marāsālala haklāk kahaina program akhanei da shānkhui. Hi ithumwui kathem thangkhamei katonga participate sāda khalei hi vang. Special invitees ithumwui legal headman Wungnaongam Horam, nana nawui atam kasak kayākha leisālala ithumli rāngarumkhami kala kasatsangkhami vang ningshihaira kho. Leikashiya ithumwui Ojā Yangya, retired headmaster, ningshi kachungkha mingaidalei. Ojā Pamthing, Deputy Inspector ADC, ishiwui Ojā Ringthing, Additional SP, ningshiye. Athum ot mangā kachungkha khaleiya minei, kha thāsālala Phungchamli leishihaoda ungngarumlākra da ithumli ungngarummida khaleinei. Ningkashi kachungkha phongshokda leiye. Chieina ngasoda ithumwui alungli, ithumwui program li kala rāngarummida khalei yaokahoma nathumbinglila khu kathumwui pulap eina hānghaoke, nathumwui aman kasaka atam khuishokmilaga rāngarummida khalei, seihā rāsāmida khalei, somida khalei saikorawui vangla ningshihaira chi hāngdalei. Chieina ithumwui laa sāmida khalei, special number present sāmida khalei nathum saikoralila ningkashi kachungkha phongshokdalei. Chieina ithumwui media coverage khuimida khalei TD pāshilila hikathā atam nathumna khuishokmilaga coverage rākhuimida khalei saikorawui vang ningkashi kachungkha phongshokdalei. Chieina ngasoda arui presentation kateokha ningkashi mingaidalei, nathumna mathang mathang shokmilu. Laa sāmikahaibingli Phungchamwui Khararlong, chieina Yaruikhon, Mrs Lunkahao, Shimshang Pheirei, Chuyarin R Shimrei, Rongamla, nathumlila arui Poucham School wui mathun eina ningkashi kateokha mingaidalei, nathum khuishokmilu, avāva eina. Phungcham Khararlong. Chieina Yaruikhon. Chieina Mrs Lankahao, Shimshang, Chuyarin, Rongamla, mathang mathang rāmimanlu. Chieina malaikahai, khu kathum eina youth, CYS, Women Society, nathum saikoranala, nathumwui atam phaishoklaga rāngarumwui vang ningshihaira, kala chimang maningla, ina mahāngpai sārala, rāngarummida khalei khararnaobing, kala ngasotnaobing saikora ningshilāk haira kho kaji hānglaga hina tanghaowa. Ningshihaira ningkashi tui hāngmi kahaiwui vang, kala aja program li apong ngatei ngateida sharuk khuimi kahai saikorali ningkashi midalei. Arui ithumwui program hi ngachang sangkhavai sāsa, chieina program hi kupkhavai kakup laa KKL number 356 hi sālaga kakup seihā kala phazā tui seihā chi Kin Lungranshang, Pastor NTNBA Phungchamna rāsāmira. Ithum saikorana nganingkālaga 356 hi sāngarumsa, yaruikhonna thānmiranu. Ithumna naming singdalei. Amei kharā yangmilu. Sokhamiwui zingrot ruchi. Ithumli tārormilu. Nawui sokhamiwui tara. Ithumli heirormilu. Nawui ngashit kahai tui chi tāshungmilu da poli. Ngashit kahai sokhami chi. Makaimada samphangra. Ithumwui kapo khuisangda. Shitkasang chi ungshungra. Seihā sāsa. Ithumli kasema Varivarā, nana mikumo ithumli awor mida khalei hi nali nganaimeikhavai, khayākāmeida ringkhavai, kala Varivarā nali tekmateikhavaina. Kasā Akhava Varivarā, Paocham worshim hili apong mashāmeida naongarābingna awor samphangkhavai, Yangrei ramwui nana somi kahaiya yarkhokabingna, Varivarā katom milaga, chonrāmilaga, Varivarā aja ringphālāk eina program singkahaira. Aruila, taida khalei mirinli, Yangrei ramwui yarkhokabing, lākhokabing, Varivarā nana kachungkha leingasaklaga, Paocham High School hili, Varivarā latluida sharuk khuimikhavai, kala Yangrei ramwui reikasangli, mataikasangli, mi kachungkhana sharuk khuimishapkhavai, Yangrei ramwui khararnaobingli, khanuithotbingli, Varena kasomilu kaji hi, Varivarā ithumwui seihā kasāna. Paocham School na zimiksho hili ground kathar samphanghaoda, hiwui program kala journal release kasāwui program hili, Varivarā haokaphokla kupkasangla, nana nawui ningkachāng eina shokngasakmilu da seihā sāsanglaga, nana ngachonmi kahai chiwui vang, nana kupsang ngasak kahai chiwui vang, Proho nali ningkashi hāngdalei. Yaningsoda Varivara, school hina ithum rāngarumda khalei katongali ringkaphāwui khongkha akha Proho ngarānmida khalei ithum katongana ara ringphālāk eina khuisingga. Varivarana latluida kashak kazā hili sokhami, nawui ngarumkhami khalei miluishitlu. Naomeikapta Varivara, ithumna kashak kazā zākhuilaga, pam hi eina ram ngatateida, ichāwui otpam ngatateida, ungkhavāli, ichāramli, Ukhrulli, Imphalli, kala Shillong vāshungda, ithum katongali nana thanvāmi khavai nali chikatda lei. Katonga hi Jishu mingli sokhami kapona.